Misie ti lapolis, sa. Howard Webb ti enn lapolis, si mo pa tronpe. Li resam enn polisie. Wi, si mo pa tronpe, ti enn polisie. Sa, li ena enn figir koumsa. Ah, kontrerman a Andre Marriner. C'était lui qui était entraîneur, referee kont United, sa mem. Li ti VAR, man. Pou Southampton United. Wi. Se li ki'nn donn karton rouz Casemiro premie fwa. E la, li ti lor VAR team. E mem dimoun, se sa ki pe dir la, kont Leicester, to ti ena enn tak mari dife lor Joao Felix avek Havertz. Li ti referee, li pa'nn donn enn karti. Donk, dan match Leicester Chelsea la. Wi, Leicester Chelsea. Enn karton rouz. Non, sa, non, sa de karton zonn. Enn karton rouz direk lor Joao Felix, bann la takle li, seve. Bizin enn conspiracy par la. Wi. Anfin, bizin enn conspiracy, bro. E pa sa, me. Hey, lafin sezon, nou bizin fer enn epizod conspiracy. Too much conspiracy theories. Non, tou conspiracy theory dan football. An zeneral. Ena enn ke, ena apre nou azout enn de trwa. Non, atann, atann. Non, lerla nou bizin asize. Wi. Sa nou bizin travay, vremem travay la, man. Wi, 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 fer resers, enn, kouma dir, enn lalis, nou rod lor internet, enn lalis conspiracy theory. Lerla, sakenn swazir so dosie. Ena enn, apre nou debat. Ena enn. Sakenn prepar so dosie so kote la. Mo fini ena. Savedir, mwa, sipa mo pran, sipa enn zafer lor United, oubien sipa get Fergie time. Wi, wi, wi. E se kom kind of conspiracy theory, to konpran? Wi, wi. Donk, twa to vini, to pran, sipa ki. Is it true, is it not true, la, to, wi, me tel match to gagn sa. Wi. Lerla nou debat la, to konpran? Sa bizin ena sours, mo pa pou gagn fer sa. To ti kapav montre bann video sa la. Kapav montre de trwa ti bout. Non, me bon. Tan ki nou pa met. To gagn bize. Eh, fou, bann vie match, mo panse nou kapav korek. Non, me to pou ena bann ankor pey bann drwa bann ansien match la, ta. Wi, vre sa. Wi. Nou met screenshot. Bon, pa to gagn highlight, wi. Bon, pa to gagn highlight lor YouTube, sa, non, mo pa konpran kouma bann la. Non, me li highlight. Non, me apre li disparet. Non, swa li ofisiel. Wi. To gagn bann, wi, ofisiel, wi, ena bann channel, gagn drwa met li. Apre, sinon, ki kouma dir, lontan mo ti pe get wrestling. Wi. Mo ti pe get wrestling lor YouTube. Wi, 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 ti pe get wrestling lor YouTube. Tou le trik HD, hein. Wi, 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 zafer la HD. HD net. Sa enn kout la. Aster to ena de version, to ena enn version full, enn version rezime. Rezime la mari top, man. Wi, wi, wi. Parski li focus zis so bann, li koup tou bann bout ki, kouma dir, tou bann bout initil, me vreman initil ki to plin, to mem to skip kan to pe get li lor, sipa, network. Mintnan, ena pli. To sanze. Be, mo ti pe get sa lor la, be si, kouma dir, ena zour mo pa resi fini li dan enn zour. Letan mo rerant lor mo feed, lor mo video la. Fini. Li fini, sorti, pa existe. La, mo bizin re-rode. Parski mintnan, ena le WWE Network, donk, a sak fwa ki voi enn trik, zot sot li vit. Wi, zot sote, wi. Wi, bann la vinn mari hardcore lor sa. Tu te rappelles de JDownloader? Non, zot konpran osi. JDownloader. Tu te rappelles JDownloader? JDownloader. Wi, e li ti enn ron la, apre ti ena enn fles ki al. Exactement. Kan to download, on dirait bann WinRAR file, part 1, part 2, part 3, part 4, to kone. Be, kan enn fini, to bizin download deziem la. Defwa, to dwa atann, on dirait, 1 er tan avan download deziem la, et cetera. Me si to met tou lor JDownloader, li download enn par enn. To les li zwe, li download enn par enn. E to pe download YouTube video. YouTube video, to pe download. JDownloader, sa zafer la? Wi, lontan. Mari lontan, fou. Mo ti ena lot, mo ti pe servi, mwa. Flashget. Non. Ti ena lot, lor ninport ki sit, to kapav download tou video ki to ena. Pa ser sa? Ah, JDownloader ankor la, non. Non, iMesh ti enn platform an limem. Kom LimeWire. Wi, exactement. LimeWire. iMesh, man. To kapav chat. To ti pe download fim porno la, ta. Sir kwa, iMesh? Non, ta. E wi, mo rapel iMesh, sa. Kel transision. Man, non, me iMesh ti plis pou lamizik, li. Wi, iMesh, mwa, mo download iMesh pou. Non, enn moman, to ti pe gagn tou video la. Ti ave seri osi. To kapav download fim, download, wi, wi, wi. Wi. iMesh. To ti kapav chat ek dimoun tou. Ti finn gagn flashback, mo pa ti kone mem existe. Mo ankor rapel interfas la, ti gri. A lepok, tou ti gri. Wi, wi, se vre. Ti rouz, ti rouz ladan, non? Wi, ave enn tipe rouz. LimeWire ti blan ek ver. Wi, LimeWire. Sorry. Mo bien download bann, dan LimeWire, defwa mo ti pe download lamizik. Ti ena enn lourson la. Wi. Ti ena enn lourson, se pa. Lourson, se ser sa. Ted, sipa ki zafer. Ouais, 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 je me rappelle. Je sais pas c'est quoi. BHR, non. BHR. BHR. Ta man, BHR, man. BHR. Zafer. Eh, to bizin swiv sa. An fet, li enn zar torrent mem, li. Ouais. Kan to fini download, kan to fini download, lerla to seed li, to. Eh, to rapel lepok nou ti pe seed bann file, sipa 3 mega. Ouais, ouais. Ah, se pe seed bann file, ouais, 20 gig. Non, enn dekou, enn dekou, mo, sa pe fer fout tou. Ouais, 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 to pi sa, ouais, kouma ti ena enn mo pou bann dimoun ki pa seed, bann leechers. Ah, bann leechers, ah, tey. Se zis bwar disan. Ouais, se zis download, se, voilà, nek download, la, pa seed ditou, se. Mo ti pe seed involonterman, mwa, kan mo ti pe les mo konpiter roule aswar. To bliye. Dan mo bliye, zafer pe seed, trankil, trankil. Aster mo seed, aster mo seed. Lontan mo ti pe seed. Aster. To konpran linportans. Ouais, mo konpran linportans. Ouais, exactement. C'est grâce à toi. La maturité, ça s'appelle la maturité. Tu as grandi, chez son. Ki nou fer? On a Large. Yo, tou dimoun, e bienveni dan to podcast Dernie Laksion Mardi Football Club. Pou lekou, zordi vremem mardi. E nou abitie log dan lindi, me nou gagn bann ti sousi. Ti sousi de... E sinon, ki pe dir, Brian? Ça va mieux. Ça va mieux, ça va mieux. Enn ti gastro. Dapre so komanter, nou fini kone Brian ki ti malad. Enn ti gastro, gastro yer. Chez nous, ti malad yer. Ouais, chez nous, ti malad. Ouais, enn ti gastro, kourbatir. E mari kourbatir. Andre, mo pa al gym, je crois. Samedi, je crois, c'était le dernier jour, je sais pas si samedi. Ouais, samedi. Mais j'ai pas eu kourbatir comme ça, puis là, voilà. Yer pran mwa sa, kouma mo neve. J'ai dû partir travailler un petit moment, après, la retourner. Mais ça va, tu m'entends bien ? Sorry, le truc descend. Là, c'est bon. Ouais. On dirait radio chose. Toi, ça va ? Ça va et toi ? Ça va, un peu fatigué. Ouais, un peu fatigué. Depuis semaine dernière. Depuis semaine dernière, on dirait c'est une longue semaine, bann semenn pas mari long. Ah, en passant, bonne fête d'indépendance, tout le monde. Et ouais, glory to thee. Glory to thee. Zot inn lev pavillon, zot ? Ena, ena, kot mwa. Kot twa, aujourd'hui, on a coupé gâteau. Ok, top, top, top. Koupe gato, nou fer enn quiz zordi. Ok. Nou fer enn quiz, chacun devait prendre bann zafer, André met sur, je mets ça là. André, rouge, bleu, jaune, vert, dan ninport ki ekip, mo ti dan lekip zone. Bann ti pe poz mwa enn kestion, André, sur Maurice. Mo pa konn nanye. Inn servi sa zwe. Kouma apel sa zwe la ? Mauricimo. Mauricimo. Li poz de kestion genre, quel est le plus petit district de l'île Maurice ? Bann zafer koumsa. Ouais, ouais, ouais. Nou tou pe fane. Dernière question vaut 55 points. Ah. Dernière question. 55 points ? 55 points, juste pour le fun, koumsa. Ok. Nou a reponn ke trwa repons bien, koumsa. Lezot, lor 8, lor 9. Bann ti poz kestion, kouma sa apel Vieux Grand Port, lepok bann Olandie ti vini. Ok. Je crois c'était, ayo, mo finn bliye non la, la. Port of Warwick, enn zafer koumsa. Ok. Pa kone kot enn dimoun sorti dan mo lekip, li pa'nn reponn enn sel kestion, li vini, il fallait écrire, li vini zis ekrir 1. Denis. Koumsa, li va done, li dir Port of Warwick, e 55 points pour nous, on gagne le truc. Reponn zot de kestion, ouais, ou pou fer, on donn remise des prix. Ouais. Fer remise des prix, bann demande, be, fer enn diskour. Bon, bann ti donn enn sokola Ferrero Rocher. Mo dir, hard work pays off. An tou ka, sa enn fou rir. C'était dans, et tu remarques l'importance de faire ça, parce que... To kone kouma fer sa ? Team building. Team building, ouais. To kone kouma fer sa ? André Mariner. Bann-la favorize, kouma dir, André Mariner. Hein ? Ah non, c'est bon, c'est bon. C'est des exercices comme ça. Ena bann dimoun, pa ti pe koze dan biro, li mari fun. Bann dimoun, to pa abitie trouv koze dan biro, bann-la pe surexcité sur le coup, et ça te rapproche plus d'eux. Et il y a une bonne petite équipe chez moi, en plus. Non, c'est top, c'est top. Non, vremem, se bann zafer ki mari synpa e, kouma dir, to gagn konn dimoun la. Parski toulezour, toulezour, to trouv mem dimoun. Regarde, quand, chez nous, quand on a commencé football, chez nous, je veux dire, là où on travaillait. Ouais, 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 ouais. Quand on a commencé football, ti ena enn garson apel Anouk. Trankil, dan son kwin. Kot to ti pou krwar ti enn magnifik zwer de foot. Zame ti pou krwar, mari elegan, e mari bon, mari kontan football. Et tu vas pas voir, tu vas pas croire. Parski li vinn, li fer son taf trankil, li met so ti dialog, tousala. Me pa plis ke sa. E la, enn sel kou, tu le vois sur le terrain football, tu es comme, Kriye, tou la, hein? Ouais, kriye, tou, Stéphane Kaka. Ah, nou. Non, vre, me non, dimoun trankil ki, kouma dir, to underestimate zot. Nou ti enn piti dan nou klas. Li ti la pandan enn ti moman, apel Abdallah. Lekol, la? Ouais, lekol. To pa rapel li, li ti la zis pandan mo krwar 2 an, se pa 3 an. Abdallah, Abdallah. Trankil, trankil, ek linet, ti sorti Lamerik, ti aprann kreol enn tigit. Ti ete bien nerd ansam ek mwa, ti pe zwe game, tousala, trankil, ti pe vinn kot mwa, tou. Eh man, se pa ki zour nou pe, kouma ti pe fer dezord, pe avoy delo, se pa ki zafer. Piti la, nou avoy, se bann espes kaka, nou avoy sa lor so semiz, nou bizin tir so t-shirt. Ta, sorry. Swear dry li to. Eh, to get sa piti la so lekor. To get sa piti la so lekor. Kouma dir, bodybuilder net, six pack, kouma dir, bel soz, bel misk, me toultan li ti pe met enn t-shirt avek enn semiz lor sa. To pa trouv li ditou. Ek to krwar, kouma dir, enn piti, bien trankil, trankil, bien soz, bien nerdy, nerdy. Eh, to get sa piti la so lekor, nou tou gagn sok, nou tou get sakenn, nou dir, man. Ek nou mari pran li sa, li, hein. Anytime, nou ti kapav defons ninport ki sa. Ouais. Li paret mwa, mwa, paret meg, mwa, se mwa anba. Zis enn dernie, zis enn dernie anekdot. Tu te rappelles de Ronnie? Enn biye so figir. Ouais, il y avait un garçon l'école, mais il était tout le temps, he was ahead of its time, on dirait. Li ti pe met bann pantalon rouz avan ke sa devinn lamod, tout à fait. So he was always ahead. Il était tout le temps, il était métrosexuel, au fait. Il aimait, on dirait, prendre soin de lui. To kapav, mwa, enn fwa, mo'nn zour li, to kapav zour li, li pa pou reponn twa nanye. Zis enn fwa, lor terin football, mo'nn vini, mo'nn met enn gol, mo krwar. Mo vini, mo fer kouma li. Li mete zel, mo fer kouma li. Mo'nn tourne, enn sekou mo retourn mwa, e le pilon, sorry. Fwa de. Le boug fors deryer mwa, pran enn ros, avoy lor mwa. Li resi gagn mwa e li bizin, li ale me donn enn klak, enn sans, Santanu ete la. Ouais, se pa, zis akoz j'ai chiffonné ses cheveux. Va konprann. Il y a des gens qui sont, comment dire ? E li pa ti pe zwe football, li? Eh, il jouait bien football. Ah, ti pe zwe, il jouait football, il jouait bien, il mettait pas la tête seulement. Kouma dir Ronaldo dan so young. Eh, il faisait cheveux pareil en plus. Ouais. Mais ouais, ça, c'était l'anecdote de notre époque. Je mets mon portable sur silence un coup. Excusez-moi, mon IPTV a été renewed. Hacked. Merci. Eh, to Facebook inn hack, twa, li ankor korek? Non, li ankor korek. Li ankor korek. Ouais, Facebook la, non, enfin, ne vous inquiétez pas, c'est encore bon. Journée footballistique, enfin, week-end dernier, ça paraît loin, mais la Ligue des Champions commence ce soir, mais on va faire un petit résumé pour vous, comme ça. Non, c'est pas ça, c'est un changement drastique entre les résultats. Les résultats entre 7-0 contre United et maintenant un Bournemouth qui bat 1-0, donc. Non, ça, c'est le vrai Liverpool. Là, on retrouve le vrai Liverpool. C'est ce qui, non, enfin, le vrai Liverpool cette saison. Attends, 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 attends. Cinq virés, 10 finis. Non, non, non. Now, football. English Premier League. E sa boug ki li, sa mem, now football. Ouais. Kan li ena rezilta 7-0 la. Enfin, tu as vu ça? Non, pa, enfin, pa, se enn edit, sa. Non, se mem clip ki zot servi. Ouais, zot servi sa pou lezot zafer. An fet, mo gagn linpresion li fer zis enn kout, li. Non, il a fait plusieurs coups, il fait plusieurs coups. Non, ouais, non. Il fait plusieurs coups. Parski sak fwa, bann match la sanze. Ah, ok, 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 ok. Me lerla, ena sa edit. Ofet, kan li pa dir non la, to trouve ena enn edit kot to trouve li get rezilta sanse, bann la sanz sa so anba, wording la, e la to trouve li get so papie. Ouais, sa se edit, ouais, zot servi partou lerla. Ok, ok. Ouais. Donc, oui. Bon, se sa boug la, sa. Se mari bon. Ouais, me la tou. Bien trouvé, hein. Ah, se enn zournalis fer, alor, la. Game Week 27, commencé par Bournemouth-Liverpool. Liverpool ki ete tou an konfians apre avoir gagne 7 buts à 0, 7 up. Ki ete tou an konfians. Et puis finalement, on a connu, mo'nn tann sa dan radio, on a connu Miss Univers, Miss Maurice, maintenant on a Miss Penalty. Mohamed Salah. To osi, mwa, premie penalty rate la. Et j'avais un pressentiment, li ale rate, genre, kouma li rate. Parski sa fer enn bon moman li pa'nn rate. To pa ki'nn fer, hein? Ouais, li pa'nn kriye, hein. Mo pa, mo ti pe get football ek li, mo ti la, mwa. Ok. Mo pa'nn tann nanye. Kan to pa tann nanye la, to kone zafer pa bon. Ok, ok. Se fo bien to tann li zoure. Ouais, ouais, ouais. C'était un vrai penalty seulement, j'ai regardé le match. Liverpool, il y avait rien de flamboyant dans ce match-là. E penalty la, ti bizin les sa rantre, man. Si pa ti met sa lame la, si pa ti met sa lame la, ena sans gol la rantre. Ouais, c'est vrai. Mais, regardless, ce match. Mais comment tu peux sortir de 7-0 pour être battu par, est-ce que Bournemouth était dernier à l'époque ? Ouais, ti dernie. Bournemouth est dernier. Allez, Bournemouth a fait un bon match contre Arsenal. Pa Ouais, ils ont bien joué, hein. Alors, Bournemouth, kouma dir, enn tigit on the up, allons dire. Mais le truc, c'est que Liverpool, bien bon, nou gagn nou form enn tigit kont United, me nou pa ankor gagn nou fason zwe kot nou kapav break down bann teams. Final Four. Ouais, nou dan Final Four. Ankor Super Saiyan nivo 1. Mem pa, li retourn lor sa, man. Super Saiyan 3. Li retourn Dragon Ball. Get, kouma dir, bann team ki pou sit deep. Ouais, park the bus. Nou pa ankor gagn sa nivo kot nou kapav break down sa bann team la. Me pa ki Bournemouth ti pe tro sit deep, hein. Bann la inn gagn mari boukou lokazion kont nou. Non, mais non, c'est ça le truc ki mo gagn linpresion. Kouma dir, se so stratezi, li counter-attack boukou. Ouais. Donc, what's the point of sitting deep kan to pe koz Bournemouth? Se ki United pa'nn fer li. Ouais, exactement. Li vini, nou fer football la, ouais, misie, nou pou zwe zordi la. Ouais. La différence se trouve là. Kot vreman Bournemouth finn atann twa. Mais ça rend le résultat 7-0 obsolète un peu. Enfin, goal difference, oui. Enfin, sa, non, oui, au niveau du tableau. C'est obsolète pour... Eh, enn moustik dan to siez. Isi, dan nou tcheli. Pour moi. Tu sais, ouais, oui, pour toi, ça. Non, ouais, au niveau du tableau, to konpran, kouma dir, ouais, li pa make sense ki, kouma dir, to pe gagn 3 pwin kont United la, to perdi 3 pwin kont Bournemouth. Non, li pou servi twa ziska lafin sezon. For sure, for sure. Parski, kouma dir, to pou get dan fans United ki pe pran lese avek twa, to pou dir, "Eh, be, bat twa 7-0, to." Ouais, sa osi. E kouma dir, to get sa, sa fim Piqué. Ki fim Piqué? Fim indien, se fim indien Piqué. Non, non, non. Kot to gagn enn alien sanse ateri dan Lenn, pa ki ete. Premie zafer ki arive, bann la kokin so meday ki so remote pou sove so. Donk li pa gagn kominike ar bann la, donk li perdi lor later e tou dimoun dan Lenn, sirtou to kone kouma bann la ete, tou dimoun dir, "Ouais, be, zis Bondie ki avek twa." Bann li Bhagwan, li Bhagwan. Mam la kouma eseye konpran ki deroule. Kouma dir, li koumanse la, se pa, li al dekouver ena enn Bondie isi, lot, se enn lot Bondie laba. Anfin, zafer la, mari serye, fransman. Ena enn mari leson a avoir dan sa fim la, se inkrwayab. E ki telman, kouma dir, li gagn bate, parski li pa konpran ki li pe fer, to konpran? Ena fwa li fer bann zafer ki pa akseptab parmi, kan to parmi dan kot enn tanp ou kwa ke se swa. Seki li fer, li pran enn sticker enn Bondie, li met la. Ouais. Li pran enn sticker enn Bondie, li remet la. La, kan bann la mezir kalot, li fer koumsa. Bondie la, li fer, "Hey." Donk sa, se pou zot proteksion ziska lafin sezon, to konpran? Exactement. Kouma enn fan United vinn koz ar twa, dir, "Eh, Liverpool kapav." Li met 7 la. Bann la dir, "Oh, oh, oh. Oh, pa to touse, hein." Ok, tre vre, ok, tre, tre vre. Me o nivo Liverpool, mwa, mo panse li vreman inpe a Liverpool de trwa ane de sela, kot kan nou zwe dan enn match ki mari ouver, to trouve nou thrive. E lerla kan nou zwe kont enn lekip, kouma dir, anba, ki mari ferme, nou mari suck. E fransman, sa match la ti kapav konpletman diferaman. Nou ti kapav gagn bate 8-0 akoz Solanke, kouma dir, ti kapav 8-0 kont nou. Me enn sans, li enn malang. Ouais, Billing ete bon, vreman. Ouais. Kont, ouais, kont Arsenal, si, si, bon. Ouais. Me osi, nou gagn pa mal lokazion dan sa match la, ek si Salah met sa penalti la, ena sans nou met enn 2-1 a lafin. To kapav gagn match la, anfet. Zafer la sanze. So, fransman, mo pa kapav dir twa a ki pwin mo'nn abitie ek Liverpool, nou fer enn mari match kont enn gran lekip. Lerla, semenn prosenn, nou gagn bate kont enn Burnley ki pe lager pou relegasion. It's not the first time, it's not the last time, alor. Ki to fer? Ouais, c'est la saison, quoi. Ouais, c'est la saison. Sa reprezant lasezon de Liverpool, tout court, en fait, l'inconsistance, inconsistency. E si zot deo dan Ligue des Champions sa semenn la? Ah, se merkredi. Anfin, non, atann, nou pou deo, akoz nou gagn bate ar Leeds, Nottingham Forest, to kone kouma dir? Hello darkness, my old friend. Ouais. Si zot fer enn rezilta kont Real, sa va mari, sa va et mari waw. Non, me sa va et waw. Si zot resi pase kont Real, an tou ka, la Ligue des Champions, zot ena enn mari sans. Amwin si zot bat kont enn ti lekip. Non, pa vreman. Ouais. Mo pa panse nou ena enn kalib pou, kouma dir, repran kont Real ou mem si nou gagne par ki mirak ou ki sans. To pou get match la. Ouais, normal. Mo pou get mwa premie mitan. Si mo trouve premie mitan zafer pa bon. Ka gete mwa osi, parski merkredi sa, non? Non, minwi, minwi selman. Non, non, li minwi, me zedi, United zwe boner. Ok, ok. Ouais, Arsenal zwe boner, le fwa la. Ouais, le fwa la, Arsenal zwe boner. Sa semenn la, zot zwe tar. Non, mo get premie mitan, mwa. Kan sanz dorer, semenn prosenn, sa? Je sais pas. Bizin biento, akoz mo kone ler fini bouze Lamerik, tousala la. So, daylight saving time, so, arete. Anfin, bref. Anyways. Another week, another Liverpool. Ouais. Same shit, different week. Non, au contraire, c'est pas different week. Different week, different shit. Ouais, c'est ça. La, ouais. Erezman, si zot ti zwe United tou le semenn. Ah, se 7-Up. Eh, j'ai bu 7-Up aujourd'hui. Ah. 7-Up zero selman. Mari mat sa. Me sa mwa, 7-Up zero. Sa mem ki vinn pou la. Mo ena enn group chat, fantasy, chose, avek mo kwafer, et cetera. Ok. Me mo mute sa parski ena telman meme, tousala. Banter partou. To trouv Coke Zero, enn Coke One Zero, tou pe deroule dan zafer la. E kan mo get mo galri, mo dir, "Eh, sa mem mo gagn sa foto la." Apre mo kalkile, oh ouais, dan sa group la, sa. Salah avek sa enn espes esharp miss penalty. Ouais, non, ena fwa bann group la. Ouais. Mwa, premie zafer mo fer, se pa download media otomatik. Ouais. Ouais, mo swazir mo bann media. On peut faire ça? Ouais, sa vedir sa download. Ah, ok. Wi, la to swazir ki media to anvi download. Setting sa. Ouais. Ok. Ouais, ki to anvi save, parski sinon, man, non, li zeneral, ankor lor WhatsApp. Ouais. To bizin mete to menu, to settings normal. Alright. Sinon, mwa, toultan mo memwar ti pe fini, ta. Anfet, to pe realize, li'nn download li. To bien kontan, to trouv foto, sipa ki ete. Enn zour, to rant dan to galri WhatsApp, frer. Ah, konri la. Non, to pe rod enn foto, twa. Ouais. Ale, al rode dan tousala. Ouais. To bizin rod par dat tou, frer. Ouais, tchouf. Enfin, voilà. Prochain match, c'est dommage pour les fans de Liverpool qui, enfin, pour Liverpool lui-même, ki ti kapav relans, pa relans so sezon, me mie plase dan le, mo krwar ti pou mont dan top. Non, me sirtou ki ti mont sinkiem. Nou bizin kont City, nou bizin kont Arsenal, nou bizin kont Chelsea. Exactement, to pe gagn bann match konplike. Vous jouez contre City, vous jouez contre Arsenal, après vous jouez contre Arsenal. Ouais, si to ti gagn match la, to ti pou sinkiem. Ouais, me sa mem 3 pwin pli fasil ki nou ti kapav gagn dan sa match la, man. Ouais. Me nou desid do it the hard way, which, ki nou fer sak fwa, anyways. Ouais, ouais. Écoute, moi, ça me fait plaisir. Parski pa koz zot gagn bate, me aster nou oblize. Ah, exactement. Donc, li donn du fil à retordre à Arsenal, li donn du fil à retordre à Man City. Donc, mo espere zot repet seki zot inn fer, me apre, United va être utilisé comme exemple, ki pou bizin zwe kont Liverpool la osi, to konpran? Ouais, ouais. Donc, c'est dommage que c'est nou, nou fer bann fre de sa. Ouais. Quand vous avez joué City home? Koumansman lane, samem Salah ti met 1-0 la. Ar Cancelo. Oh, ouais, ouais. Ti galoupe ar Cancelo la, ti met sa. Sa match la, 3-2. Ouais, dan kont-atak. Non, non, 1-0. C'était fini 1-0 kont City. Ok. Zwe Anfield. Ti bat City 1-0. E zot, rapel gol la. Ti enn kont-atak, Alisson avoy boul, mo krwar. Touzour Alisson. Lerla, Salah ek Cancelo. Salah, hustle, hustle, met enn gol. Li gagn enn lokazion, li rate. Li gagn lot lokazion parey. Ouais, Cancelo ti fane, to rapel? Ouais. Mo rapel. Wi, non, ouais, Cancelo ti fane so kontrol, ti fane, anfet, sa, lot gol. To rapel kot li ti bez bann enn may? Oh, sa, c'était saison dernière. Ouais, saison dernière, sa, ouais. Ouais, ouais. Sa gol la, sa gol la dan mo latet, anfet. Ouais, ok. Moi aussi, j'avais ça. Sa, si Cancelo, may, may dan bete. Sa, mi al Bayern. Sa, si Cancelo, may. Bayern, c'est vrai. Finalman, li rejouer Nagelsmann. Ena sa, li gagn Champions League, to Bayern la. Kaw. Kapav. Choupo-Moting devan. Selman si li gagn City, li pou gagn drwa zwe kont City. Wi. Coutinho ave zwe kont soz. Non, me parski si li zwe City Ligue des Champions. Ki? Cancelo. Non, be, regard Coutinho. Coutinho, li zwe kont Barca, li ti gagn, non, kont Barca oubien kont ki sa? Non, je crois Bayern a rezon, ouais. Non, anfin, sa zafer cup tie la, nepli ena aster. Ah, ok. Dan Premier League, si to bouze dan zanvie, to gagn drwa zwe. Ok, Premier League, ya, me dan Champions League, non. Regard Coutinho, Coutinho ave gagn, Coutinho ave gagn soz. Li ti Barcelone, sa loan Bayern ti gagn. Li gagn sa, ouais. E ti zwe kont Barcelone, non? E, mo espere li Bayern gagn, ha? Kont City. Oh my God. Nagelsmann. Cancelo gagn, ha? Bou sa, Pep. Ouf, mo gagn frison. Enfin, bref. Prochain match, Leicester City kont Chelsea City. Non, City. Et victoire 3 buts à 1 et but du revenant Ben Chilwell contre son ancienne équipe. Un joli demi-volée, si vous avez vu. Très joli demi-volée. Franchement, techniquement, parfait. Et puis Daka. Et puis on a eu Havertz avec un petit lob. Et puis un joli but de Kovacic avec une passe de la tête de Mykhailo Mudryk. E, ti enn mari gol sa osi. Kovacic. Latet sa, li ti met lipie alor. Le pied, hein, ouais. Ça, il a fait une espèce Di Canio. Ouais, ouais, ouais. Sorry, la pe Di Canio pour les jeunes. Allez Google. Non, li, kouma dir, le Michael Jordan du foot. Foot, il met que des jolis buts, un peu comme Giroud. Contre chose, un des meilleurs buts que j'ai vu Kovacic mettre, c'était contre Liverpool, là. Bundesliga. Sam contre logo, même logo Bundesliga, ouais, logo Bundesliga, ouais. Waouh. Ça, c'était joli, bien trouvé, ouais. Bien joli goal. Mais on rappelle quand tu expliques ça, nous disait, la balance était parfaite. Ouais. Quand il a sauté comme ça, là, il était comme ça. Mo rapel, si décrire, ouais, décrire sa goal la, on va dire. Vague chose. Mais en tout cas, Chelsea fait peur pour l'année prochaine. Surtout Manuel au banc. Eh, chose était, on parle de Chelsea. Chose ti, pas sa match, match avant, je crois, contre United. Et chose était Anfield, Mason Mount. Eh, mwa, ti mwa gagn ti moman. Mason Mount ti met enn t-shirt Trent tou lor li. Ah bon? Ti pran so foto. Ouais, Trent, je vais essayer de trouver ça pour vous, là. Agent Trent. Agent Trent. Agent Arnold. Eh, epi sympa, epi sympa, Agent Arnold. Liverpool. Eh, eh. C'est un joueur, on dirait, qui fit Liverpool même, au fait. Mason Mount. Attends, hein, Liverpool, Anfield. Mo apel TAA, Trent, Agent Arnold. Et il y avait une photo, j'arrive pas à retrouver. Je vais retrouver pour vous. Allez, c'est pas grave, c'est pas grave, ti laba, ti ena so t-shirt Trent Alexander-Arnold. Mais c'est un joueur, on dirait, qui est parfait pour Liverpool. Zot bizin kalite zwer koumsa ki pers milieu, qui fait le box-to-box. Et j'aime bien Mount. He reminds me of a young Frank Lampard, but without the, sans le Frank. Oui, oui, ouais, sans talent. Il est plus dribbleur que Frank, mais Frank était plus hustler. Hustler, like. Non, mais allez, to pran Mason Mount, koumsa to met li zwe Liverpool, dan ki plas? Ben, un des milieux. Ouais, rant dan midfield. Sa la, li kas la. Ki ena dan Liverpool? Non, non, nou bizin refer nou midfield enn tigit de fason. Ouais, mo pa si ou pran li, mwa, mo pran enn milie, parski li pa, defansivman, li pa aport de gran soz, Mount. C'est plus offensif. Be mwa, mo plis si to bizin enn milie defansif ki ofansif. Anfin, pa milie defansif, to ena Fabinho. Enn stil ala Jordan Henderson, Wijnaldum. Ouais. Mais goal an pasan. L'homme qu'on n'a jamais remplacé. Il a mis goal dernière minute pour Roma, an pasan. Ah, nice. Good for him. Non, nou bizin ranplas pou Naby Keita. Defwa mo oubliye. Keita, se enn zwer kan it's his day, li anform, li vreman kapav pers sa defans. Pran boul, monte, fer de trwa ti kwin, pasman zanm, fini. Nou bizin enn zwer koumsa, ki nou kapav met lor terin, nou kone li pou. E Mount for you fit? I don't know. Franchement, I don't know, me, pa ne, toultan mo ti kontan Mount enn tigit. Ekout, petet ki li pou sanze osi, parski se bann zenn zwer, donk zot kapav adapte, maybe li adapte a enn football club kot to li monte, desann, to pa realize. Ki bann la pa servi li koumsa dan Chelsea, vi ki ena N'Golo Kanté. Deza, li zwe mem pa, hein. Non, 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 la, wi, me alepok, kan li ti pe zwe. Ah, ouais. To ti ena N'Golo Kanté, donk to pa bizin sa zwer la fer sa travay la. To ti ena Jorginho e Kanté. Pou li, donk, man, get sa, lekip Chelsea la. Pulisic, on n'a même pas parlé. Pulisic was, on fire at some point. Ta, sa lekip Chelsea la va vann de zwer lane prosenn, sa. C'est ça, il va falloir être mari smart et ramasser quelques joueurs. Franchement, surtout pou bann lekip angle. Li pa make sense, li res dan Chelsea la ankor, Ki sa? Non. Pulisic, li pa bizin. Non. Ouais, il va pas rester. Mudryk, ils ont pris Mudryk. Dortmund. Ouais. Il joue là-bas. Ouais. Donc, toi, tu prends Mount. Toi, tu prends qui? Moi, je prends Mount. Moi, on prend Chilwell. Chilwell. Hey! Moi, mo pran Chilwell. Mo pran Chilwell, mo pran Loftus-Cheek. Fini pran Jorginho, toi, Brian. To pa kapav pran. Ouais, to pa kapav pran. Fini. Fini. Non, si je devais prendre un là, juste pour André épauler Ben White laba, mo ti pran Reece James, moi, laba. Oui, non, Reece James, li pa pou large, man. Pa avan. Li pa pou large. Allez, un jeu réalistique. Oui. Ouais, pa avan, li va pa vann. Normal, Brian. Qu'est-ce que tu... Attends, attends. Tu crois qu'on fait des trucs faux, faux, pa ki ete nou la? Sa, ouais. Aubameyang. Aubameyang. Non, moi, si. Eh, bon, eh, c'est bon, sa transfer William Gallas pou Ashley Cole, la. C'est the biggest Daylight robbery. Steal, ouais, ouais. Daylight robbery. Daylight, sa. Ah. Ouais, ouais, ouais. Wenger pa ena ki inn fime. Non, mais c'est Ashley Cole, tu peux en aller. Ouais. Ashley Cole, tu peux en aller. Et moi, je sais, Wenger était fan de la, comment tu dis ça? Versatility. J'ai bien dit, hein? Ah, de Gallas. Li ti franse. Li ti franse, apre ti konn zwe pa. Li kapav zwe lor gos, lor drwat. William Gallas, pa sa, moi. Ouais, li la pa zwe lor gos. Non, mais quand Chelsea a gagné la Ligue avec Chelsea. Kan Chelsea a gagn Laligue ek Chelsea. Kan Gallas a gagn Mourinho a gagn Laligue ek Chelsea, Gallas ti pe zwe arier gos. Ah ouais? Ouais. Li ave pa dan arier gos laba. Ok. Ti ena Wayne Bridge ek li. Sa tou. Mo bizin rod sa team talk Gallas la. Wayne Bridge, ouais. Wayne Bridge. Wayne Bridge. Mo bizin rod sa team talk Gallas la. Gallas a tire, ateri. Quel team talk? Servi team talk Gallas dan enn nou bann segman. Ok. Li fer enn team talk pou Arsenal, sa man. Ah ouais. Ok, guys, we must concentrate in the match. Kouma dir, ek enn aksan. Ankor li ena enn ti Ouais, ouais, ouais. E man, to ekout sa, se man, pena sime to kapav, kouma, ekout sa boug la avek motive. Ouais, ouais. Kan li koze, li ena enn ti, Ouais, ouais. Je l'ai jamais vu bon. Zame mo'nn trouv li bon, moi, ouais, what was the hype about Gallas? Pa kapav pran la, frère. Je peux prendre, je dis. Pa kapav pran. Allô, sorry, je suis en train de faire podcast, là. Allez, thanks, allez, allez, bye. Ti kapav met lor speaker, Brian. Non, lui, c'est quelqu'un que tu mets pas sur speaker. Lui, non, il va te dire, oh, tiens, tous les conneries du monde, dans un bon terme, je dis ça, tous les jurons, vaut mieux pas. Dwa boukou kas lor sez. Non, mais Gallas, jamais je l'ai trouvé bon, moi, hein. Pas on est pour toi, hein. Toi, tu vas plus savoir côté l'équipe de France, mais Non, il avait un certain niveau, on va dire qu'il était complémentaire aux joueurs qui l'entouraient. C'est-à-dire, li ti pe mars bien ansam. To konpran? Pa ve dir ki si to tir li, to ti kapav gagn enn lot zwer. Me si to reflesi bien, bon, on va dire que l'équipe de France de cette année-là, de ces époques-là, pa ti, c'est vraiment quand l'ensemble est venu. Lerla ki to'nn trouve, ok, to ena enn bon zwer, de bon zwer, trwa bon zwer ki bann-la inn thrive dan zot lekip, klub. Me kan zot, si zame zot pa ti zwe ansam, be mo pa krwar zot ti pou ariv sa nivo la an term de réussite personnelle, on va dire, hein. Parski tou bann zwer ki sorti dan sa lekip de Frans la, dimwin laplipar, to ena bann Djorkaeff, tousala ki, kouma dir, an Ligue 1, li fer enn bon karyer, hein. Li a zwe Bolton, non? Ouais, me pa, kouma dir, li pa ena L'Inter. Ouais. Dugarry, frère. Dugarry, ena zwe kot sa? Milan? Dugarry, mo bliye so figir, atann, mo... E mari vilin, boug, Christophe. Christophe, il y avait? Christophe Dugarry. Toultan mo melanz li avek se, bann-la resanble. Lui avec? Avec, Stéphane Guivarc'h. Non, pa Guivarc'h, ta. E ena ki koko raze, an gro, la. Ak sa, aster la, li koko raze, hein. Leboeuf, non? Leboeuf. Franck Leboeuf. Mais Leboeuf, toultan ti koko raze, non? Ouais, non, mais Dugarry, aster la, li pena seve. Ouais, maintenant, il a plus, ouais. Ouais. Ouais, bann-la resanble, ouais, ouais, ouais. Zot ti pe gete so Guignol. Ouais. Apre Franck Leboeuf dan Guignol. Et ouais. Je peux dire une connerie. E ankor parey, li touzour pe dan, ouais, lor, non, RMC, mais leur chaîne, oui. L'équipe. Non, pas L'équipe. C'est L'équipe, ça. Non, l'autre là, hein. Le Vestiaire. Non, Le Vestiaire, c'est RMC. Non, be li abitié fer bann soz lor L'équipe. L'équipe. Ouais, bann emision lor L'équipe. Ouais. Me ouais, Franck Leboeuf, en passant, jolie transition, ancien joueur de Chelsea. Si vous ne le savez pas. E Chelsea ki pe Chelsea, enfin, allons voir ce que Chelsea fait la semaine prochaine. Li lor enn good wave. Non, ils ont, moi, c'est que l'année prochaine que je vais évaluer Chelsea, parce que c'est que l'année prochaine ki to pou trouv. Écoute, anyway, il y aura des outgoing, il y aura des... Par rapport à ton métier de podcaster, to oblize evalie li sa sezon la. Apre, la, lane prosenn, nou gete. Definitivman, li fer mwa per, mwa osi. Depi tou le semenn, nou koz sa. Regarde ce que je vais te dire. Chelsea risque de gagner la Ligue des Champions. Cette année ? Ouais. Parski so bann manier, sa. Non, non, non. Ils l'ont fait une fois, bro. Ils ont, non, mais tu vas voir, ils vont passer, soit ils vont partir en finale. Zot inn fer li enn fwa. Mo panse zot pou al an final, si tap pa kont Bayern, non, mo pa krwar. Li pa dan zot zenn. Tu crois pas ? Non, li pa dan zot zenn. Gagn Ligue des Champions. Ils jouent ce soir, là. Non, ils sont déjà qualifiés, eux. Ouais, ils sont déjà qualifiés. Ils ont battu Dortmund. Dortmund. 2-0. Ouais. Match retour quand ? Non, fini, fini, match retour, ils ont gagné 2-0. Fini ? Ah ouais, vraiment. Semaine dernière. Excusez-moi, excusez-moi. 2-0, non, ouais, inpe Brenn Tozen, hein. J'ai pas regardé. Brenn Tozen. Sa la, Tozen. Ah, mais c'était beau, ça. Brenn Tozen. Passe au prochain, passe au prochain, waouh. Passe au prochain match. On mettra ça sur le compte de la diarrhée. Eh, yeah, mo bien. Defons sa twalet la. Tottenham Hotspur, Nottingham Forest, et finalement une victoire de Tottenham. 3 buts à 1, doublé de Harry Harold Kane et aussi de Heung-min Son. Le trio magique qui n'a pas marché, parce que Kulusevski qui a été... E Robert, Richarlison pe rant bien dan trio la pou le kou la. Ouais. Li finn fer enn mari match sa kont Nottingham Forest. Mais seulement toujours zéro goal pour Richarlison. Eh, mari bon sa, li met sa gol la, li selebre, kouma dir, ouais. Ouais, mo met I'm here. VAR dir li, no. C'est beau. Et c'est le seul, je sais pas si vous avez vu, il y a une vidéo aujourd'hui qui est sortie. Ramsdale pe, ils doivent voter les choses. Who's the biggest, comment tu dis ça le mot ? Wind-up merchant. On dirait comme bann Robertson, et cetera. Ouais, ouais, ouais. Donc ladan, il y avait Bruno Fernandes. Li dir, Bruno is okay, he's nice because I celebrated in front of him when he missed the penalty and he didn't have any grudges, so he's cool. Non, kisannla? A Ramsdale. Ok, ok. So, li ti pe, ba, ti pe donn enn lalis, li bizin rate zot lor, to bann shit house vi, et cetera. Ouais, ouais. Bruno inn korek. Bann la montre li Sergio Ramos. Yeah, goat. Donn li goat. Apre montre Diego Costa, goat. Non, shit house, wi. Ouais, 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 goat. Apre, bann la montre li Richarlison. Apre, li fer, I mean, he gets under your skin, but he doesn't win anything. C'est ça. Mais Richarlison a le talent pour rentrer, get under your nerve. Enn Suarez bis. Ouais. Enn ti Suarez brézilien, en fait. Ouais, ouais. Donc, fatigue-toi, ouais. C'est le type de joueur que tu aimes avoir dans ton équipe. Mais le trio magique marche, même si tu retires Richarlison, Kulusevski is on form en plus. Donc, c'est juste entre les trois, c'est Heung-min Son qui est un peu en dessous, mais il a marqué, ça fait plaisir. Mais I take him any day. Son, ouais. Son, Son. Non, Kane aussi. Non, Kane. 100%. Kane, c'est la dernière année ki to kapav pran li la. Kane, si li pa vini sa lane la, c'est fini, ouais. Ouais, ouais. Li pou fini enn triste carrière. À la Shearer. À la Shearer, li pou fini à la Shearer. Sauf que Shearer a gagné une, Shearer a gagné une Premier League avec Blackburn. Ouais, li gagn Premier League, bah ouais. Ouais, sauf que, bah, voilà la différence. Ouais, Kane, 29 ans, là. Prime. Apre, Prime S, hein, Prime S. Non. Ena de bon sezon kan mem, de sezon prime la. Si li pa blese, de sezon prime. Parski se enn late bloomer kan mem. Li koumans mari tar e so fason zwe, mo panse li kapav zwe ziska 31 an. Il a commencé tôt, lui. Non, li a koumans to, me late bloomer in Premier League. Hein ? Late bloomer in Premier League. Eh non, moi, je trouve... Non, t'as... Sa fer ke, kwa, 6, 7 sezon ki Kane pe zwe bien dan Premier League? 2015, depuis 2015, il a toujours, mais tu peux checker un coup, Shane. Non, il a toujours été mari bon, mais là, il arrive à un niveau que, comment dire, ouais, là, li, to kone. So lekip dan base, li pe met 20 gol par sezon. Ouais. Like, he's not a one season wonder que les gens faisaient, parce que je crois, combien de saisons la mis? Ouais, 20 goals? 2014, 2015, à partir de sa, ki Inn boum, boum. Sa. Se 2014, fer twa ki te. Oh, sa, letan la, Kane la, la? Ouais, 2014. Ouais, non, non, ouais. Kouma mo rapele akoz fantasy? To kalkile 20 an. Pi 20 an, li pe manz li la. Ouais, parski fantasy, mo rapel 2014, mo ti pe deba, e bizin met sa enn Harry Kane la zwe, e toultan li mete gol, gol, gol. Finalman. Oh, de sezon 2014 la, konbien gol li ti mete? 21, man. Sa premie sezon. 21, apre 25, Non, setadir ke 29. Ki laz li ti ena, 23 an? Non. Sa vedir 2014, to kont li, li ete 2023, 9 an de sela, be 20 an. Li ena 29 la. Ti ena 20 an. Ouais. Kan mem. Ok. Kouyon Harry Kane. Ti kapav vinn Arsenal, ti fer tou sa la. Me bon, pa grav, on a eu Van Persie. Se depi, ta man, tou sa letan li pa'nn bouze la, hein? Ouais. Man, ariv enn moman, tu dois te dire, ouais, me si mo pa bouze aster la. An plis, lekip an Mais là, ça me fait peur maintenant, tu vois, parski mo pans enn Wayne Rooney ki'nn koumans mari zenn e ki'nn fini bien zenn osi. Ouais, c'est vrai. Après, on va dire que peut-être li ti pou Li ena mem az ke Ronaldo, non? Je crois ils ont le même âge. Ouais, ouais, ouais. Swa ka Ronaldo, ka enn an pli gran. Ou kone, me dan sa interview, sa, li ti pe diss Rooney, hein, dan sa interview, kouma apele? Same age as me. But look at him. Non, vremem, ta, kote Rooney, se enn vie granper, Non, me, anyway, me se le zwer tipik angle, e mo sir to met Rooney lor enn terin football la. Li pou kas fes. Kas fes. Non, li pou donn so tou pou lekip la. Dimwin, kan li pou ena enn remiz an form avan, mwa la, I take a Rooney right now, la, dan fason mo milie terin, dan base la, mo pran enn Wayne Rooney, mo met ladan la, mwa. Non, ek so gro vant tou, mo met li Shrek. For real. E la, bien veye, Non, definitivman, definitivman. Me Non, me la, se la, me se son lifestyle, li ete touzour, it was a, to angle ki, kouma dir, lavey match la, li pe bwar so divin, li pe bwar so labier, sipa ki ete, lelandime, li rebwar labier ankor, to konpran? To pa kapav tir sa, se zot kiltir. Toultan, mo rapel Rooney, anfin, Rooney enn manager prefere, parski li devait venir Arsenal à une époque. To rapel, kan li ti pe fer les yeux doux à Manchester City. Li met sa gol la dan Arsenal la, apre. Non, apre, ti ena version Rooney ki mo ti plis kontan, sete Skinhead Rooney. To rapel, kan li raz so latet net. Mwa, toultan mo rapel, ti ena enn, kouma ti apel, bal ater. Donk, li dir, ok, bizin larg boul la, apre zot, e Rooney vini kouma elbe. Enn koupie, ouais, mo rapel sa. Boul la, zot la inn regagn le boul, e li fer enn tackle la. Mo krwar zordi VAR, li gagn karton rouz apre sa tackle la. Fer enn tackle, kot li fer enn espes sizo la. Larbit, li zis leve, larbit dir non, li ale out. Si, oh, mo sey retrouv klip la pou zot. Me, ouais, zis pou Tottenham, zis pou fini avek Harry Kane. Antonio Conte, mo pa krwar pou res, va pas rester à Tottenham. But quel argument tu peux donner à Harry Kane de rester si, avec le nouveau entraîneur? Moi, si moi, Harry Kane, oh, il a signé un contract extension, là. Li bizin bouze, frère. Je sais pas, est-ce que c'est Londres? Même s'il bouge, il sera toujours un club legend pour Tottenham. Ouais. Sauf s'il part chez Arsenal. Là, c'est une autre histoire. Akoz sa ki vinn United. Moi, it's a good choice if he goes to United. C'est un typique remplacement pour Weghorst. E mo mem panse bizin gard Weghorst osi. As a backup striker, yeah. Definitivman, ouais. Definitely. Me to ena Harry Kane, imazinn twa sa kantite boul ki Weghorst. Weghorst pe fer enn gro travay, se vre, repli, et cetera, me li fer souvan retrouv li devan poto e ki li pe rate. Enn Harry Kane pa ti pou rat sa. Donk, bon. E le jeu mem va sanze. Imazinn twa, to ena enn Rashford ki pe donn twa de la percussion, de la rapidité. Harry Kane ki kontan vinn deryer pou repran boul e ki relanse e ki Harry Kane, sa bann pas mari. Me mari bon, to konpran? Donk, imazinn twa, to gagn enn Harry Kane ki vinn donn enn sipor a Bruno. Petet Bruno pou bizin galoup inpe mwins. Si to ena Eriksen ki kapav zwe li. Wi, wi. E ouais, Eriksen. Se gran la, wi, hein. E toultan, mo touzour agase, 3, 4 an de cela, kan Harry Kane ek Eriksen ti pe zwe ansam, ti ena enn gol Kane ti mete. Mwa, si to kone, ti fer enn sant, enn kou fran, Kane inn flik boul la lezerman, hein. To trouv boul la sanz direksion, me lezerman. Ba, gol la inn atribie a Eriksen. Apre, mo krwar Kane ti pe chase up sa rekor, on dirait, but dan calendar year la, tu vois, ena lapil, li dir, mwa ki touse, et cetera. E li gagn gol la, finalman, gol la inn vinn pou li. Me se te apre de game week, apre sa, hein. Rant lor fantasy, so sit pou sanz mo lekip, mo dir, "The goal was attributed to Harry Kane." Mo dir, "Eh, top, mo gagn mo pwin." But however, the points remain unchanged. Mo finn, mo perdi mo mini league par 1 pwin. Tchou. Ena blame it on this. Akoz Eriksen, sa. Non, me enn lot zwer pou fini, so Spurs, Son mem, ta, à un moment donné, lui aussi, je comprends pas comment beaucoup, pourquoi il n'y a pas beaucoup plus d'équipes sur lui, comme Real, comme Barça, comme... Moi, parce que j'ai l'impression que pas mal d'équipes ont déjà un joueur dans son poste. Ouais. Pas beaucoup d'équipes ena sa post la vid. Parce qu'il est bon, le pied gauche, le pied droit. Dizon, Chelsea ti kapav bizin enn zwer la kote la, me Chelsea, se pa pran enn zwer Tottenham. Pran Sterling. Man City. Difisil. Sorry, excusez-moi. Difisil. Me ouais, lezot lekip osi. Non. Pena personn, grav. Fransman, to get li, parski Tottenham, li pe zwe dan gos, me li pe zwe partou, li pe zwe devan, li kapav zwe devan, li kapav zwe adrwat, li fer li, lor terin, li pa res dan gos zame, preske zame. Bouz toultan. Sete ke se debi. Mwa, mo rapel premie sezon, deziem sezon, kot li vreman stick to the left and li rantre, li tape. Apre, li devlop enn tel lantant avek Harry Kane ki bann la ti pe bouze, enn kout Harry Kane ariv dan gos, li dan lax. Pou zot rant dan package ansam, hein, donk, exactement. Pa ti mal, si mo gagn toulede, mo pran. Enn package deal. Ouais. Non, ouais, ouais. Non, si gagn li, mo pran. Ouais, normal. Se zame de tro, ofet. To met sa de la zwe devan, to ena enn Rashford ki pe akonpagn zot, to kapav met Rashford poze, to met Sancho, to kapav met Sancho poze, to met Antony. To ena Garnacho, to ena Pellistri, enfin, franchement, panoplie. Ouais. Une panoplie, jolie. C'est bien, c'est bien quand tu as option. Définitivement. E sa ti zwer Pellistri la, enfin, taler nou kapav koze, kan nou pou koz United, me Avec plaisir. Ena, nou kapav koz enn tipe lor li. Enfin, pa neseserman pou sa match Southampton la, me Allons parler de City avant. Allez. Crystal Palace 0, Manchester City 1, à toute dernière minute. C'est pas la Crystal Palace de Patrick Vieira, ça ? Crystal Palace de Olise. Sa kouyon la. Le boug la donn penalty. Il a glissé. Se penalty. E mo pe get sa match la, mo trouv 0-0, mo dir, yes, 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 yes. E City pa'nn montre nanye, ouais, zero, ki ti kapav gagn match la. Exactement, c'était, il y avait rien. Non, zot inn gagn de trwa lokazion, me pa bann, me pa clear cut, kouma dir, you know? Ouais. Kouma dir, bann lokazion, ok. Mwatie, mwatie. Exactement. Apre, enn sel kou, mo trouv Olise glise. Se enn penalty harsh, me se penalty. Epi Haaland, ben, Haaland, se Haaland. Kouma larbit sifle, boum. E sa, se sa ki m'a fait chier. Keeper ti pe dres legan. Et c'est une bonne technique en plus, tu donnes pas chose. Et ça m'a fait chier parce que Non, c'est une bonne technique parce que, sorry, mo koup twa, Brian. Vas-y. Parski keeper la pa gagn letan reflesi, e to osi to pa reflesi, ofet. Ouais, donk, tu vas à to pa second thought, seki to vini, to pe plak la. To tap laba, to tap laba. Ouais, to tap for laba. Donk, li mari interesan. Mais c'est super chiant et il y a pas beaucoup de choses à dire sur City et c'est pour ça que je vais faire la transition. Pourquoi ? Parce que quand tu gagnes comme ça, dernière minute, un penalty, allez, like, tu as même pas cherché penalty là, au fait. Tu as eu penalty là. Dernière minute, tu gagnes et tu mets pression sur Arsenal la veille. En tant que fan Arsenal, tu dis, ah, yo, bien, Fulham, un derby londonien, derby de Londres. Et tu te dis, même affaire, tu avais dit, chez André, City alor ena run 14, 15 games sans défaite là. Et quand tu vois ça, tu te dis, eh, la osi zot gagn. La, zot pa merit gagn, la osi zot gagn. Un draw aurait été fait, je dis, aïe, la bien là-bas, et tu sais pas quel visage, est-ce que, comment les joueurs Arsenal vont être. Mais ça m'a vraiment surpris, Arsenal était en train de gagner 3-0 mi-temps. Même, like, it's not a bad Fulham team, mais Arsenal a tellement bien, I'm gonna make, je vais être biased, mais Arsenal mari bien zwe samedi, dimanche, sorry. Mais ouais, ils étaient fluides, ils étaient, même quand ils perdaient le ballon, tu vois tout de suite J'ai regardé beaucoup d'analyses hier, vu que j'étais beaucoup sur la toilette. Il y avait un truc qui disait comment Odegaard was key, pas key, mais dès qu'il perdait le ballon, tous les joueurs Arsenal se replaçaient dans la formation, on dirait, when they lose the ball, when they are not in possession of the ball. Mais Odegaard, ils savent que, on dirait, même si, on dirait, Odegaard a perdu le ballon, he's slow. Odegaard n'est pas le joueur le plus rapide. Mais les défenseurs comme Gabriel, comme Partey, et cetera, they make sure to slow down the counter-attack, que ce soit dans le positionnement, forcer le joueur à aller dans l'aile, et cetera. Et que ce soit Xhaka ou Odegaard, bann gagn letan revini, swa replas zot, swa met presion lor zwer la. Et c'est là que tu as l'éponge où tu as trois joueurs autour d'un joueur, et c'est là que tu perds le ballon. Et je parlais, moi j'ai fait un peu tacticien, j'ai fait un peu Selwyn là, vu que j'ai eu le temps hier. Il y a eu beaucoup de relances, on dirait, depuis Ramsdale. Moi, je suis pas fan, pas fan. J'ai tellement regardé le football que goalie, les gardiens de but n'étaient pas à l'aise au pied, que ça me fait encore, je suis pas encore habitué quand Ramsdale relance au pied, joue très, pareil comme Alisson, j'ai very, Ederson, ou je mets pas David De Gea dedans, puisque I feel he's not, he's better, but he's not to that level of Ederson in terms of ball composure with the ball, comme je dirais. Mais on dirait relance depuis le gardien, et j'ai regardé un interview de l'entraîneur de Brighton, Roberto De Zerbi, kot li dir li pa kontan ditou kan so goalie kase. Li dir, avek so laksan italien la, "If my goalkeeper kicks the ball, it becomes betting. It becomes like it's either him or my player will get the ball. And I don't like betting. I want to be sure. So I'd rather they keep the ball from the back, play from the back." Ouais, c'est football moderne aussi. Ouais. Et regarde le deuxième goal de Martinelli, c'est parti tout de 23 passes. C'est parti, ça a circulé derrière, stretch the game. C'est reparti vers Ramsdale qui met en position, qui met Saliba, et c'est important d'avoir pas juste le gardien, mais good playing defenders. Saliba is a good playing defender, où il a tout de suite spot Granit Xhaka, lans Xhaka, et tout de suite, sa elimine six joueurs de Brighton. Brighton, kan zot ti krwar zot ti pou gagn boul, ben, six joueurs éliminés sur une passe. Et là, tu as Xhaka qui lance Trossard, Trossard qui centre, Martinelli qui marque. Donc, c'est beaucoup de Brighton, Fulham. Sorry? Fulham, Fulham, ouais. Fulham, Fulham, j'ai dit Brighton là, sorry. Ouais, ouais. Non, Fulham. Bien bon, quand ton équipe arrive à faire ça, ton équipe est confident enough to faire li, surtout quand l'opposition met presse. Mais li kapav fasilman osi to fer enn kaka. Oui. E to avoy enn, get Ramsdale avoy enn boul direk lor soz, Pereira. Pereira. Ouais. Ouais. Si Pereira gagn sa, mete. Si ti enn ti pli compose, ti kapav, kouma dir, met sa gol la, kare, kare. Et c'est le prix à payer, je pense, de ces trucs-là. Alisson en a fait les frais avec Vardy. Plein. Plein. La semaine, deux semaines de cela. Ah, Bruno mem, li ti fay contre Vini. Donc, aussi, ouais. Donc, c'était assez surprenant pour moi de voir Arsenal, on dirait, it was one of the best game from beginning to end pour Arsenal, où ils n'avaient pas besoin. C'est bien rare que je vois Arsenal kill the game very early. Et ça fait plaisir parce que surtout en deuxième mi-temps, tu pouvais faire des joueurs rentrer. Reiss Nelson. Et finally, he has risen. Jesus. Jesus is back. Et à ti moman kot li rant lor terin la, il a fait deux, trois petits flicks qui m'ont beaucoup manqué. Ah man, il y a des choses que seul lui peut faire dans l'équipe Arsenal, là, on dirait holding, on dirait le ballon est en rebond, là. Tu sais, c'est tellement difficile de contrôler un ballon qui est en train de rebondir, mais il se joue de son corps pour ramener le ballon là où il veut, faire les autres monter. Donc, ça fait, it brings a boost to your team, surtout là que tu as besoin de donner tout pour gagner la finale, ben, enfin, la Premier League. Donc, yeah, I'm very happy. I'm very happy. Surtout qu'après, quand il y a Liverpool qui va venir. Non, ça va. Moi aussi, j'espérais on va gagner 7-0. Hein? Tu vas venir à Liverpool. Oui, je veux pas perdre 7-0, seulement. Mais non, t'as Allez, 8. 8. Parce que là-bas, tout en nous, je crois juste une fois, on a fait un résultat là-bas, c'était draw. Enfin, depuis l'époque Wenger. Ah, Xavi, 4-4. Il y avait, enfin, là, tu repars mari loin. Tu repars mari loin. Non, on dirait récemment, on dirait l'époque Unai, Emery, et cetera. On n'a pas gagné du tout là-bas. La dernière victoire qu'on a eue là-bas, c'était, je vais te dire là, 2013. 2012, 2013, on a gagné 2 ou 3 buts à 1. Boug la pa bizin pran to zenn. Non, non, mo rapel match la, mo ti pe get sa, soz la mini gol. Cazorla. Cazorla, ansam avek Giroud osi ti met gol. Giroud ti met enn gol, mo ti gagn laraz, mo krwar. Mo bizin tcheke si Giroud. Atann, e Giroud, kouma zis gagn boul, pa kone kot li avoy so lipie, li ris sa. Ris sa. Je sais Cazorla vinn marke. Non, apre zot ti gagn enn fwa osi, Van Persie. Sa sete avan Van Persie. Van Persie, ti ankor Wenger, sa. Van Persie, e Arsenal pa fout nou ar match la, li pe done, pe done. Song fer enn sant, Van Persie, Van Persie gagn boul sa, ba, kare, kare, gol. Sa, nou ava gagn li. Bon, sa boug la, fatig mwa. Eta, Van Persie. Me sete lepok Liverpool osi, kan nou ava gagn kot ti ena Downing, kot ti ena sa bann zistwar la. Stuart Downing. Zero assist, highlights of the season. Zero assist, zero goal. Voilà, tu avais vu, hein, bann meme Stuart Downing la. Mo ti fer, mo ti met lor YouTube, Stuart Downing highlights season, je sais pas, je me rappelle pas quelle saison. Highlights of his Liverpool career, season. Kouma lekran vinn nou montre, Andre, Soundwave, Andre, les vagues là. Thank you for watching. Donc, ouais. Ti sorti Middlesbrough, li, non? Ouais, sete bann la le dir, ha, kot bizin rod dan bann zwer la. C'était un des rares joueurs à l'époque là où il y avait pas de gaucher du tout dans l'Angleterre. Un pur gaucher, il y avait que lui. Maintenant, tu as beaucoup, tu as Chilwell, tu as Shaw, mais il y avait que lui. Et he was tipped to be the next, pa kone mwa. Next, sa la ki tip la, me. Ouais. Bon, tip, pa tip, tip, tipsy. Ouais. Mais avec cette victoire-là, Arsenal becomes the king of London. Not because of Fulham, mais ils ont battu Fulham, Brentford, Crystal Palace, Chelsea, Tottenham. Et tout ça, et oui. Donc, chapeau, chapeau Arsenal. Je profite de cette saison-là parce que, en tant que fan d'Arsenal, tu peux pas faire mieux que ça. Parce que je sais, regarde toi-même, quand tu as vu Liverpool entrer kraz partou. Est-ce que en toi, tu te disais, ah ouais, l'année prochaine, mo kone mo kapav fer plis ki sa, donc autant savourer maintenant. Ouais, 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 ouais. Li fer li, ti gagn bate la. Ouais, ouais, ouais. Koumsi, anytime, kan sa de sezon kot nou, anfin, trwa sezon, mo panse. Ouais, trwa sezon kot nou, nou mari bien zwe. Anytime, mo ti kone ki sezon prosenn, kav zero net. Alor, ouais, mo ti pe mari enjoy sa bann viktwar la. Parski se rar ki, kouma to rant dan enn match ek to konfian ki to pe gagn sa match la. To kone, kouma to rant dan enn match kont enn mid-table club, to kone, kouma dir, gagn sa, gagn sa. Away, home, pa fer okenn diferans, to pe gagn sa match la. Mem tan ki se enn gol koumansman, to pe gagn sa match la. Se enn safety ki, kouma, to ena li, se enn kout sa, to pa pou gagn li. Ouais. Ah, ouais. Mais pareil, ça même, donc je préfère en profiter parce que it's the best start of a league for Arsenal depuis des lustres, des lustres. Donc, profitez de l'année prochaine. Enfin, la ligue pou fini, bro, pa kone, ouais, best start, enfin, bann la pe zwe bien, e zot, enfin, you are owning the first place. Pa kouma dir, to pa merit laba. Donc, e zot ti konpare koumsi nivo konbien pwin City inn gagne apre tel kantite match. 61, ouais, e Arsenal, koumsi, kwa, enn lao, swa plis ou mwin parey. Après combien de matchs on a joué là ? 26 ? 27, la. 27. 27. City, ils ont égalé, au fait. Ouais, ils ont égalé. Ils ont égalé, 66 points. Ouais, se pa koumsi bann lekip mwin, bann lekip mwin bon akoz sa, Arsenal la, non, se pa akoz sa, se akoz li respekte sa barem la. Donc, et justement, enfin, bon, pas besoin de passer dans le news pour dire, hein, et hier, il y avait les London Awards, donc, Arteta. Ouais, ki ti sa? Mo krwar bann awards, non, bann zafer London. Première fois que j'entends ça. Manager of the Year, Arteta. Mo dir, kisannla, kisannla ki vote sa, London Awards? Non, mo trouv le fwa la. Non, non. Standard Chartered Award. Ouais, se sa. Eski Liverpool la, non? Ki sa, sa? Goalkeeper of the Year. Sa Nunez, oh. Ouais, pi non, personn ki sa donn sa, pa Liverpool. Standard Chartered of a Month, pa ki, tu vois, player of a month. Ah, oui, player, oui, non, sa li normal, sa club. Ouais. Ils ont leur propre club, je crois. Nou ena nou prop ti soz, player of the month. Donc, ouais, manager of the month, Arteta. Sa, ti donn sa Nunez. Invant award pou donn zwer. Manager of the month, manager of the year, Arteta, player of the year, Odegaard, young player of the year, Saka, et goalie of the year, Ramsdale. Donc, il y avait pas beaucoup de choix aussi, hein. Inpe tro boner fer enn award la. Mari boner. Jinx pa. Prochaine équipe, enfin, dernière grosse équipe, c'était en même temps que Fulham Arsenal, c'était Manchester United Southampton. Et j'ai pas regardé le match parce que je regardais mon équipe jouer. Mais dans les groupes chat, mo ti pe gagn bann news comme quoi Casemiro inn gagn karton rouz. Ouais. Et après, j'ai rechecké, c'était le highlight de ce match, on va dire. Le carton rouge de Casemiro. Ouais, change tout, on a bien joué même sans. United, ouais, United inn kontign pouse. C'est vrai que Southampton ti ena plis posesion, et cetera. Nou inn gagn bann lokazion mem sa, me, ouf, kan to fer bann match koumsa, to sorti, to dir, it's an easy win, an fet. To ti santi ki Southampton pa ti pou kapav tini. Pa ti pou kapav tini, e United ena touzour sa problem ki, kan li koumans match la, li tarde, to konpran? Li gagn bann lokazion, li rate. E kan, dizon, omwin avan sa karton rouz la, kan li ti sipoze bizin gagn 2-0. Ki'nn arive? Frederick, sak fwa mo gagn li, mam la, pe mari tini maye, so figir, wi, kouma, Non, juste pour vous dire, on a commencé, il est 22h46 là. Ouais. Donc, tansion, a sak fwa, dir, me kifer bann la pe baye gramatin boner, quoi. Ouais, non, ouais, voilà, c'est tôt, mais c'est a sak fwa kouma. Ouais, ouais. Li pe fini sa bagay la, fo. Li pe dormi. Ouais, ouais, ouais. Non, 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 nou, definitivman, nou fatige. An plis, zordi mardi. Ouais. Se sa, an fet, se sa, mo ti pe dir Brian, taler la, mo dir, fode pa nou fer podcast mardi, parski to perdi sa, momentum. Sa, kouma dir, mwa, dimans football fini, be lindi, to pe vini, to ena sa lenerzi. La, si mo ti pe koz sa match la lindi la, mo ti pou araze, mo ti pou, ouais, be bann larbit pe mari sa. Larbit kont nou, ouais, Casemiro pe gagn karton rouz, lot kote pa pe donn penalti. Sa fer mardi, mo krwar. Donk, non, li gas, nou perdi inpe sa lenerzi la. Nou perdi inpe sa lenerzi la, me se pa grav. Sirkonstans fer ki nou oblize la zordi. Ouais, me inpe kas ni sa, ofet. Ki kan to get lekip, bann la bizin mari bien a 10, bann la zwe bien. Ok, zot ti kre bann lokazion. E dan sa bann lokazion la, to ena kanmem de, trwa penalti ki bann la pa donn twa, kouma dir, Casemiro, zot pou al check VAR, e kouma mo dir twa, ena sa conspiracy theory de Andre Marriner, ki lavey li fer enn match kont Leicester Chelsea, ki li arbitre, e ki ena enn tackle, me asasin, kont João Félix, ki li pa signal nanye, li mem pa donn enn kart zonn, mo krwar, pou sa tackle la. E la, to ena la sirkonstans kot de Casemiro, kouma dir, be, li takle boul la, so lipie kontigne. Glis so boul la, pa so fot, li pe takle li, to konpran, so lipie glis so boul la, e al apiy o nivo di, ouais, tibia, tandon, inpe, anfin, seviy plito, de lot zwer. Ki, si to get li an foto, to pou dir, ouais, it's a straight red. Mam la, mari violans pa gete, me se pa la premie fwa ki to trouv bann tak koumsa lor seviy. Van Dijk inn fer, mo rapel enn tak li ti fer kont Everton, li ti balon, mo bliye kisannla sa. Me pa ti ena nanye fot mem, mo krwar pa ti done. Donk, arive dan football, mo dir twa ki li enn bon zafer, boug la, li enn fot. Li enn fot parski li enn tak danzere, on va dir. Me de la a enn karton rouz, to trouve, kouma dir, larbit la, li mem pa, kouma dir, al analize, ok, be, bos, to trouve pena okenn intansion de blese lor la, li glise. E souvan, Foster so podcast sa, ki lot boug la ti pe analiz intent. Mark Goldbridge. Exactement, li ti pe, non, pa Mark Goldbridge, lot la, mo krwar sa. Pa Mark Goldbridge, mo krwar, se lot, ti ena de dimoun ar li. Oh, lot la, se variab sa, toultan sa sanze. Ok. Anfin, pa grav, pa grav, me boug la ti pe analiz tak la, kot li dir twa, ouais, be, kan to get li an ralanti, ki to get pozisionnman lipie la, to trouve ki pena okenn intent to pou bles lot zwer la. Se vreman ki so lipie glis so boul la e tous lot zwer la, to konpran? Donk, li vreman aksidantel, on va dir. E lot zwer la, li leve deswit. Pa kouma dir, li blese, li bizin sorti lor sivier, pa gete. Si to konpar sa avek enn tak ki pa fot, de Kyle Walker-Peters lor Garnacho, me li, on va dir ki li met Garnacho dan enn sizo kan li takle li. Donk, si to konsider le de, fot, kan to get, parski la, li, kouma dir, ok, pena okenn intent, me selman li glis lor boul la e li fer fot la. Parski Casemiro pran boul. Se enn zafer ki fode pa nou bliye. Me lot kote, kan ariv Kyle Walker-Peters, ok, li pran boul la, me selman li met Garnacho an sizo. Donk, enn sizo osi, li ilegal. To konpran? Li still enn fot, li still, dan sertin ka, li karton rouz tou. Donk, kifer sa to pa repas a la VAR, kifer sa to pa review, kifer sa to pa dir larbit, be, al check enn kou, parski, ok, li tous boul, me selman apre, ena enn fot. To konpran? Li pa make sense. Donk, li mari bizar, to ena enn lame ki, to ena enn defanser ki perdi lekilib e so lame anba, e boul la tap ar so lame, e deryer, ti ena ankor Weghorst ki ti kapav gagn boul la. Donk, bann la pa'nn review sa osi dan VAR. To gagn enn tackle du gardien. Sa, par kont, si bann la ti done, li ti pou, kouma dir, inpe, mo ti pou sagrin gardien la, parski li'nn glise. Li vreman aret so zes, me so zenou inn tap ar Rashford so lipie. To kone, Rashford, kan li galoup, li galoup mari vit. Donk, zis to flit ar li koumsa, e so lipie divert, e so lipie tap ar so prop lipie, kouma dir. Mem sa pena enn review lor la. E to trouve ki so zenou tous ar Rashford. Donk, se contact, si to pran li, si to pran lalwa kare kare, be, se contact dan kare, be, penalty. To konpran? Donk, to gagn trwa lokazion koumsa ki to pa done, ena bann lokazion ki pou mwa merit plis ki dot. Par exanp, sa lame dan kare la, par kont, definitivman. Me li koumsa, sa osi form parti du foot. E to pa kapav fer nanye, to konpran? Le pir dedan, se mem pa sa match draw la, se sa kat match sispansion ki Casemiro pou gagne, parski se so deziem karton rouz direk dan lasezon. Donk, mo panse se sa ki pli dan bez ki tou zafer, anfet. Ki li pa afekte enn sel match, afekte kat match. Eski to ti prefer gagn bate 1-0 kont Southampton san karton rouz, ki fer draw avek gagn karton rouz? Definitivman. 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 Me si mo pa gagn karton rouz, mo pa gagn bate sa match la. Li inposib, fason United ti zwe, li inposib si ou gagn bate. Parski a 10, bann la ti pe kre boukou lokazion. Southampton ti a de dwa, to enn gro gardien di kote Southampton. C'était qui ? Ki enn ti zenes sa. Mo pa rapel so nom. Oui, attends, je te dis. Gavin Bazunu. Pa kone, kot sa. Ouais, enn ti zenes, li paret frel, anfin, non, kosto, me li paret fre, plito, pa frel, fre. Ouais, to trouve so figir fre, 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 fre. E Walcott manke met gol. Ouais, ouais, ouais. Walcott, ouais. Walcott, frère. Walcott manke met gol. L'éternel espoir. Me definitivman, Southampton inn zwe so zwe, li, pou lekou, letan inn gagn karton rouz, me Southampton, li, li profit de sa, li kre bann lokazion e li ti kapav gagn match la, hein, mo pa dir zot lekontrer. Nou osi, nou gagn inpe lasans avek poto, enn gran De Gea osi, again, enn gran De Gea. Bann rate de Walcott, par exanp. Sa, kot li pran tro boukou letan pou son kont-atak mem, son espes lob la, la. Li pran tro boukou letan pou tape, kwa, parski ariv enn moman, li tousel. Ki revini sur lui ? Martinez, sa. Martinez, ouais. Me mem revini sur lui, to kapav, fason Martinez inn vini, to cross li, to met gol la, hein. Ouais. E li zis inpe abriti. Se sa osi laprezans, se pou sa, le karism de Martinez, zwe, to kone, zot kone Martinez pe vini, donk, man, swa nou tape, swa li pou takle la, to konpran? E sa ler la, Martinez pa'nn takle parski li ena enn karton zonn. Non, non, li ena enn karton zonn. Oh, karton rouz. Li ena enn karton zonn e li dan kare. Dernie defanser. Li deza ena enn karton rouz. Donk, li, zafer pa ti bon. Exactement. Donk, boug la smart. Martinez smart, me sa ler la, Walcott inn trouv Martinez vini. Li konn so repitasion. To konpran ki mo dir twa? Donk, mo konpran li osi, tou zafer pas dan so latet, bla, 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 bla. E mo panse bann ansien United Arsenal si revini kot li ti pe. Ti met gol laba an plis. Ouais. Doudou, ti met gol laba, de fwa. United, sa si mo met enn gol la. Wenger pou telefonn mwa, tanto la. Ouais, kot se lenim, toultan, mwa konpran sa. Un coup il est bon, un coup. Enfin, c'est à l'image de sa carrière aussi, hein. Enfin, bref, ouais. Mais ouais, 0 à 0 contre Southampton. Yeah, 0 à 0, c'est triste, c'est triste pour nous. Sirtou kan to zwe enn match e to lekip bon, me sa swiv pa deryer. Sa, pa ke sa swiv pa deryer, to ena bann fakter exterier, on va dir, pou ne pa vize larbit, me je veux dire larbit par sa. To ena bann fakter exterier ki vinn, kouma dir, afekte, afekte match la. Me se pa enn exkiz. Mo konpran ta penn. Me li inpe, mo pa kone, mo pa kone. Kouma dir, li inzis, se ki to pa kapav fight kont li osi. Mo pa tro kone kifer United pa appeal. Mo panse zot kone kifer zot pa pe appeal, parski appeal might result in heavier suspension. Donk, ariv enn moman, kouma dir, to dir twa, we, be, ki serti? Vo mie al fer foot, to repran to bann match. Me se bien osi ke Erik ten Hag pas ladan, parski, That's how you learn. Exactement. That's how you learn. E aster, li bizin gagn so bann prosin match. Mem le retour de McFred. Non, me to ena zis zot la. Parski Casemiro blese, Casemiro karton rouz, Eriksen blese, Sabitzer blese. Oh, ok. Ah, blese? We, li blese la. To gagn Van de Beek blese. Retour vers le futur. Donk, to pou gagn enn McFred oubien enn challenge la. Sa le challenge. Exactement. Oubien Bruno ki pou desann pli ba, me mo pa kontan kan li ba, Bruno. Mo deteste so. Donc, vous devez jouer contre Newcastle. Ouais, on a des matchs Everton. Pas trop compliqués, mais aussi Nottingham Forest away. Après, Chelsea. E he will be back at Chelsea, parski to ena enn match koup ankor ki ant. Ok, ok, ok. We, se Casemiro pou retourne pou Chelsea. Pa mal. Ki pa move. E match to regagn li. We, ki pa move. Mo zis espere ki li resi gagn inpe match kanmem dan Europa. Pou ki li, parski si kat match pa zwe, li konplike, we, li konplike revini, to revini, se kont Chelsea, mo krwar li mari konplike. Donk, we, inpe, kouma dir, mat ki weekend la inn fini ek enn 0-0, sirtou ki to ti anvi relans nou apre enn gro defet kont Liverpool. Donk, sirkonstans inn zwe kont nou, me to bizin aksepte, hein. Inn ariv mardi akoz sa, mo dir sa. Si ti lindi, ou ti pou aksepte. Non, me to bizin, to pa kapav fer nanye, li koumsa. Sa form osi parti di foot. Donk vwala. Mo espere, kouma dir, ki bann larbit la, kouma dir, lot kote, anfet, li sanz direksion, to konpran? Kan souvan ariv sa, kan bann la fann kaka kont to lekip, next, bann prosin match, la, tou bann desizion vinn pou twa. Donk, mo panse Ten Hag bizin rebuild enn sertenn relasion, kouma dir, hardcore avek bann larbit, kot enn larbit get twa li per, to konpran? Kouma Ferguson ti ete, kan Ferguson koz ar twa, be, to res trankil, to ekoute. E definitivman, sa vo, sa vo, e to trouv li, e zordi Pep ena sa touch la. To konpran? Li form parti de zwe la, mo pa pe dir twa ki it's cheating or anything. Li form parti zafer la, sa. To antrener, so karism, Klopp ena li, Pep ena li, Arteta ena li. E se pou sa ki zordi to trouve bann gol Arteta mete dernie minit, be, se parski li dir non, be man, bann la pe zet lekor la, to bizin donn ankor 30 segonn la. To konpran? Se bann ti zafer koumsa, seki to dir a lapres, se bann zafer koumsa ki pou definitivman inflians bann larbit, parski zot osi zot imin alafin. Donk, sa form parti di trik, kwa. Sa form parti di trik e nou bizin kapav servi li. Donc voilà pour United, hein. Et voilà. Ce que moi j'ai vécu ce week-end. Ce week-end. Et ça englobe le Game Week 27 en lui-même. Mais je fais un petit tour des terrains rapidement. Allez, let's go. Everton a gagné contre Brentford, qui a cassé le casse-pied sauceuse. Brentford, qui était unbeaten pendant, je crois, 11, 12 matchs. Ok. Donc, but de Dwight McNeil, comme un con, moi j'ai mis Toney capitaine. Leeds, Brighton, surprenant résultat. Ils ont un double game week, là, non ? Qui ça, Brighton ? Ah. Ouais. Non, Brentford. Brentford aussi, ouais. Ok. Contre Southampton, deuxième là. Ok. Leeds, Brighton, résultat surprenant. avek de bi partou, bi de Bamford e de Jack Harrison, epi Mac Allister e enn own goal de Jack Harrison ankor enn fwa. Answit, West Ham, Aston Villa, enn bi partou. David Moyes ki gard ankor sa plas sur le fotey de West Ham, bi de Saïd Benrahma e de Ollie Watkins pou Villa. Epi il y avait un match, sa sete yer sa, non? Monday Night Football sa? Kwa? Non, dimans sa. Non, tou dimans. Tou dimans, ok. Newcastle kont Wolves, bi de Miguel Almiron, Isak e Hwang pou Wolves. Hwang. Tu veux passer classement? Yes, donk touzour premie Arsenal avek 27 match zwe e 66 pwin. Man City deziem, touzour parey, 27 match zwe e 61 pwin. Manchester United trwaziem, par kont, li ena 26 match zwe e li a 50 pwin. Tottenham katriem avek 27 match zwe, 48 pwin. Newcastle sinkiem, li ena de match retar, tou li pli beze. Me li ena 44 pwin. E answit, siziem Liverpool, setiem Brighton, witiem Fulham, neviem Brentford, 10em Chelsea, 11em Aston Villa, Crystal Palace 12, Wolves 13, Nottingham Forest 14, 15 Everton, 16 Leicester, 17 West Ham, 18 Bournemouth, 19 Leeds e 20 Southampton. Et on passe un coup à notre Harit Riemann et notre man of the match. Va tcheke de. Three for me and two for them. Respect, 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 man, respect, respect. Sometimes may be good, sometimes may be shit. Mwa, mo Harit Riemann, sa va et André Marriner. Il y a que lui, au fait. André Marriner, ti ena miss penalty osi. Redir enn kou kisannla? Miss penalty. Non, ah. André Marriner. André Marriner et Mo Salah. Et si je devais ajouter aussi Olise. Mo Salah inn met de gol kont United, les si. E arive sa, Brian, arive rat penalty. Arive sa. Serye, Brian. Non, les si trankil. Premie penalty rate sa. Depuis combien de temps? Depi so karyer koumanse. Non, mo krwar premie penalty li tap deor target. An deor, ki pa kadre, ouais. Ah, ok. Li rate avan, ouais, goalie avait retiré, mais celui-là, bien raté. Premie rate net. Ouais. Non, me kan ti pa an konfians, sa ariv. Pa ka donn enn man of the match, enn Harit Riye akoz sa. Olise, Olise osi pou sa. Akoz inn aret riye mem ki li va enn gol. Sa ve dir li aret riye. Qui avait eu penalty? Qui avait eu penalty là pour Liverpool là? Tu te rappelles? Jota. Qui? Jota. C'était un vrai penalty ou bien une fausse penalty? Ouais, non, vrai penalty. Ouais. Au contraire, si li pa ti, pou mwa, si boug la pa ti met lame la, ena sans gol la ti rantre tou. Akoz inn tap so lame, inn sote, inn tap so lame. So lame pa ti la, ena sans. Ah ouais, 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 c'est bon, rappel, c'est bon, rappel. Donk, vomie pa ti met lame pou twa. Ouais, ouais, si li rat penalty deryer, normal. Me definitivman, kisannla, redir enn kou sa Harit Riemann la. André Marriner. Exactement, voilà. Mo pa bizin dir li, mwa, parski kan mo dir so nom, mo gagn grate. Mon man of the match reste Arsenal, pour le coup, avec sa victoire confortable contre Fulham. Ensuite, ouais, c'est tout. Ouais, je peux dire Chelsea, shout out to Chelsea. They bounce back really well. Ouais, Chelsea, si tu veux. Et surtout le but de Chilwell. Harry Kane, parski li touzour la dan le konba, to konpran? E mo pe dir li, parski si li ekout mwa. I'm not listening. Please come to United. I'm still Tottenham. I'm still Tottenham. Ouais, lerla li kapav vini, li bat Arsenal, nou bat Arsenal. I don't need to beat Arsenal. I join them. I join Arsenal. I was an Arsenal fan. If you can't beat them, join them. Tu sais, il était fan d'Arsenal, là, quand il était petit. Peut-être. Tout le monde fait des erreurs dans sa vie. Non, attends, je te demande. Non, mais pas bizarre. Je te dis que tu, mo pe dir twa, si li enn fan Arsenal, mais tout le monde peut faire des erreurs dans sa vie, tu vois. Hein. Je vais te montrer tout à l'heure. Ki li gagne, li fer sa? Larbit pe ale, kouma ti pe gagne, larbit, donk. On parle d'Arteta, là. Yes, où on était là? Dans Man of the Match. Man of the Match. Ouais, il y a que ces deux-là. Toi aussi? Enfin, ouais, je sais pas, enfin, je vois pas trop. Mo pe sagrin Casemiro parski li gagn karton rouz ankor. Écoute. Mais voilà, hein. Passe aux news. Sit down! Nobody talk! Sit down! Nobody talk! Ouais. Deranz la. Bon, news, I will go freestyle. A man who abused Ivan Toney on social media has been banned from every stadium in the country in a landmark ruling. Je crois que c'est la première fois que ça arrive. Tchou. Ouais, retrouv. Enfin, Nice, man. Nice. En parlant d'arbitre, Mark Clattenburg admits, li parl de la finale Champions League ant Madrid e Atletico Madrid la. Ok. Mark Clattenburg admits irregularities in the Champions League final between Madrid and Atletico. I knew that the goal scored by Sergio Ramos was offside, but the linesman did not tell me. Se grav, sa, mo. Hein? Offside? Me pa ti enn corner, ha? Se enn corner, se enn corner mem ki parl. Ouais, be, kouma to kapav offside dan corner? Li pa ti direk, kan li, bann la, Oh, li fer enn pas. Touch apre, ouais. Ouais, mo rapel pa ditou de se corner. Mo pa rapel ditou. Ti pe koz enn final. Ouais, pa ti ena VAR alepok la. Ouais. Non. It is what it is. Liverpool Football Club have ended their 8-year freeze on ticket prices by announcing a 2% increase for most seats at Anfield next season. The move has been heavily criticised by the club's supporters board, who branded the hike cruel and unreasonable. Komie? 2%. 2%. Pey 2%, pou get lekip gagn bate kont. It was a must joke. Morocco joins the Portugal and Spain bid for the 2030 World Cup. Ukraine leaves it. Morocco, tu vois? Ouais. Et ils ont beaucoup de chance à gagner. Après, j'avais vu un truc là pour vous. Attends, attends, attends. Vous connaissez cette histoire de Negreira, the Negreira case, ça, avec Barcelone, là? Non. Li bann la pe dir kouma swadizan li pe, Donc, au fait, aste larbit. Ouais, Negreira, c'était un ancien arbitre, lepok 80, tu vois, lepok in the 80s, late 80s. Epi, li la pri sa retret an 92. Apre, li parti sur board Liga. Ok. Apre, li te an charge, un peu comme chose fait en ce moment, Clattenburg. Ok. Pa Clattenburg, man, Howard Webb. Howard Webb, tu vois. Et en plus, après, il a ouvert sa propre compagnie de retailing, retail, food, wholesale, et cetera. Mais ça a pas marché. Donc, il a commencé à faire communication, marketing, bann zafer sports, marketing videos, et cetera. Et puis, il a commencé à faire un truc pour Barcelone, à l'époque où chose était entraîneur. Pas Luis Enrique, l'autre là, là. Ah, il y avait un boug qui était entraîneur. Et il donnait, soi-disant, dans une enveloppe, il donnait des instructions et aussi des DVD sur comment les joueurs de Barça pouvaient manipuler, entre guillemets, l'arbitre. On dirait comment, how to talk to this referee. Ok. Comment dire, quelle qualité de faute l'arbitre donnait. Eski si on dirait, donn Busquets bann kalite fot initil dan milie terin, eski li ale pa avoir karton, oubien s'il fait ça, qu'est-ce qu'il doit dire à l'arbitre, et cetera. Donc, c'était pas vraiment bribery, mais c'était Ouais, ti pe donn bann inside news. Ouais, des inside news sur plusieurs arbitres de la Liga et de Copa del, avec lesquels il a travaillé. Copa del Rey. Mais ce qui fait polémique, c'est qu'il faisait ça en étant sur le board de la Liga. Ouais, puis donc, c'est ça, pire. Ouais. Et là, mo pa kone kouma Real Madrid rant ladan, Ronaldinho, Real Madrid va être dans le hearing. Pa kone kouma, dans quelle position. Li pe sponsor hearing, hein. Donc, letan avoka vini avek enn t-shirt Real Madrid, hein. So, first of all, I would like to be thankful for my main sponsor, so Real Madrid, fun to know. Donc, ouais, ça va être principalement ça. Donc, ça serait top de, sorry, parce que deux, trois fois, depuis 2, 3 semaines, j'entends Negreira case, Negreira case, et j'ai pas Google. Finalement, je me suis penché dessus et là, j'ai vu ça. Enfin, ça m'étonne pas de la part de Barcelone, hein. C'est une culture tellement, tellement spéciale. Souse. Et puis, juste pour revenir, deux derniers news. C'est dommage, hein, parce que zot pa sipoze bizin fer li. Zot ena enn telman zoli kiltir footballistik. Imazine twa, to ena Xavi, Iniesta, Messi. Mo pa bizin dir leres, me zis sa trwa la, be, dan ninport ki lekip, voilà, ti pou fer bann mirak. Et juste pour finir sur deux news de la Premier League. Luis Enrique open to Tottenham Hotspur talks if Antonio Conte departs. Et Tottenham have been preparing for life after Conte, with all parties now expecting the Italian to move on. Luis Enrique is a favoured option for Fabio Paratici, believe he has enough pedigree to convince Kane to renew. Anfet, Tottenham nepli zwe football aster, so program tou le lane. Sanz antrener. Non, non, pa zis sanz antrener, me convince Kane to renew, convince Kane to renew. It's like a trophy for them. E dernie news de la Premier League. Convince Kane to renew trophy. E dernie news, so kabinet full, sa, man. Ouais, ranpli depi ki la 20 an. Dernie ti news, à partir de la saison prochaine, on aura un nouveau font number and shirt design for the Premier League. On dirait le font de la Premier League, le numéro, et sur les sleeves, il y aura le lion, et cetera. Le lion de la Premier League. Donc, la pena? Là, sur les sleeves, tu as des trucs promotion, je crois. Non, tu as le Adidas, oh, ouais, c'est un, tu as Adidas, Adidas, oui, ouais. Non, enn kote, enn kote, t'es en Premier League. Non, sa pa non, ah, sorry, sa. On va check mon t-shirt. Sa ansien, to pa gagn lor sa. Sa enn kopi sa, man. C'est le plus original que l'original. Kouma li kapav pli original? Non, tiens, normalman, mais peut-être sûrement le lion va être différent. Le font est comme ça en ce moment. Ok. Pas le lion, pas le lion. Le lion, ouais, sa pa non, ansien sa, man. Ouais, pas le lion, mais normalement c'est comme ça. Et c'est joli, hein. Numéro 12, Saliba. Sa origi, hein. Sa Champions League osi, sa. Sa se enn super kopi. To rapel so t-shirt torson la, la? Pa torson, nap la, la. Sa mem gagn 20 an. Sa mem gagn koup de dernie La Ligue. Nap, ouais. Nap la, la. Nap, ouais. Van Persie, Van Persie, so. Ouais. Nwar, rouz la, la. Non, nou ti ena enn mayo, nou mayo home rouz, ti a karo. Zot ti pe pran sa, ti pe dir, eh, zot pran nap, tout afer. Me Van Persie, first season. United, Van Persie. Ouais, ouais. Eh, enn iconic shirt, sa. Ouais, ouais, ouais. Ki ti orib, me nou gagn La Ligue, nou gagn La Ligue, se sa. Aoun. Ewen. Ewen. Ouais. Donk, to ena enn double game week sa semenn la. Merkredi 15. Kot to gagn Brighton pe zwe Crystal Palace a 23h30 e Southampton pe zwe Brentford a 23h30. Me si to al lor lot prosin game week, li koumanse samdi 18, anfin, vandredi plito, kot Nottingham Forest pe zwe Newcastle a minwi. Ok, e answit le samdi 18, zisteman, to gagn Aston Villa kont Bournemouth a 19h, Brentford kont Leicester a 19h, Southampton kont Spurs a 19h, e Wolves kont Leeds, touzour 19h. E a 21h30, to ena Chelsea kont Everton. E answit, to gagn dimans Arsenal kont Crystal Palace. Donk, to gagn Man City ki pa pe zwe, mo krwar ena FA Cup sa semenn la, alor. Donk, to gagn Man City ki pa pe zwe. Ouais, United ne joue pas. To gagn United ki pa pe zwe. Liverpool osi, me Liverpool ti met postpone. Me kifer inn, oh, akoz Fulham. Parski li sipoze zwe kont enn zwer ki dan ankor dan FA Cup, sirman. FA Cup. Newcastle osi. Newcastle zwe. Zwe? Newcastle zwe vandredi. Newcastle nepli dan FA Cup. Grimsby, ouais, non? Fulham pe zwe kont United. Ok, ok, ok. Ouais, ouais, Grimsby Town osi zwe, tout à fait. Enfin, bref. Ah bon, Grimsby gagn FA Cup. Grimsby, FA Cup la osi, bon. Pena boukou reste. Reste City, au fait. Ouais, reste City. Reste City. United n'est pas dedans. Avec Grimsby Town. Hein? United est dedans, si, United ladan. Avec Grimsby Town, c'est bon. Allez, Grimsby. Donk, me kan to ena international? Oh, la semaine prochaine, to ena international. La fin du mois. Non, se sa game week la, parski apre le prochain game week, se le 1er avril. Ouais, 1er avril. Donk, savedir, sa weekend la, se to ena enn soz. Donk, maybe free hit is good this week. Free hit might be good this weekend. I think, ouais. It is, ouais. Ah, moi, si l'équipe déjà correct. Non, moi, je vais faire free hit parce que j'ai plein de joueurs de City, plein de joueurs de United, et cetera à faire. Moi, c'est pareil. Donc, free hit, après wildcard pour le 1er avril. Yeah. Et le 1er avril, to ena enn shock City Liverpool. City Liverpool ki to per? Sa bon soz. Sa bon, Liverpool fer enn rezilta, bon. 7-0. Etihad, un peu difficile. Yer, mo ti pe get enn video, Pep, il y avait une vidéo dans le documentaire City. Olo dan finn kot Pep ti pe pran, Pep, se Pep, so fam, Mikel ek so fam. Ouais. Lepok Mikel ti ankor laba, bann ti pe dine ansam dan enn restoran. Bann ti pe koz an katalan. Lerla, Bann, to trouv bann, apre enn segonn, bann switch angle. Mo krwar bann la ti bizin zwe Arsenal apre. To trouv pep, bann la, to ena bann edit TikTok la, bann la met bann, bann la bes lalimier, met, montre sa lor, li dir, "I want you to go and analyze Arsenal attack and defense. I want you to tell me which one is, how to score them, because they're unpredictable. One day they're good, one day they're bad. I want you to analyze them. I want you to tell me what you know about Arsenal." To trouv Arteta zis kamera fer zoom, swadizan, inpe kouma to abitie fer zoom la. Zoom lor li. Ouais. To trouv li pran, met enn lamizik, tene, antre, "You will see, Pep." Kouma? Vremem, analiz, li kone ki zafer bann Marse. Ouais, to get bann komanter, dir, "He took it a step further." Eh non, vremem, sa, an tou ka, Pep is one of my, malgre ke se enn trou du cul, sorry, he's one of the greatest manager, parski de la fer, regard sa la, hein, Arteta, so bann zelev la, hein, Arteta, li premie dan lalig pou le moman. Xavi, premie dan lalig. Ki ti ankor? Ten Hag ki fer enn magnifik travay avek United. Apre, to ena soz, Burnley ki premie dan Championship avek Vincent Kompany. Me selman si to ti donn Pep Tottenham, eski li ti kapav gagn trofe? Si, is the question. Si il a de l'argent, oui. An unstoppable force or an immovable object? Si. Hulk Hogan, inpe tro tar pou al analiz sa fraz la. Hulk Hogan, André the Giant. Moi, je pense que oui, si tu lui donnes des trucs. Parce qu'il a déjà. Hulkmania. Non, regarde. Il a déjà une bonne base avec l'attaque. Il va prendre son espèce défenseur, il va prendre. Bon, regarde City, quand il avait repris City, City n'était pas, hein, enfin, they were good, mais they were starting. Mais il y avait des joueurs qui n'adaptaient pas son philosophie. Ouais. Regarde Joe Hart, première affaire, sorry, j'allais dire, inn bout Joe Hart deor, met Joe Hart deor carrément, il a pris Claudio Bravo, ça n'a pas marché. Sa ki ti orib, sa. Apre la, il a pris, il a eu Ederson. Donk, mo panse, to rapel li, kont United, li ti fer enn gro kaka, mo krwar. Non, me Claudio Bravo, mo fek zwe kont li, li, anfet, li keep, Soz, kont ki nou pe zwe la? Europa, la. Europa. Ah. Betis. Betis, ouais, Séville. Betis, ouais. Se keeper Betis, Séville. Real Betis. Real Betis, sorry. Non, ouais, Real Betis. Ouais, ouais, non, c'est, ouais. Ouais. Betis Séville, Real Betis. Betis. Zis dir Betis, Betis, Betis. C'est une bêtise, hein. Real Betis. Ouais, ouais, li pe zwe laba, aster. Ouais. Comment il est, hein? Il a encaissé, il a encaissé quatre goals. Il encaisse quatre goals. Il encaisse quatre goals. Bon, ouais, juste pour répondre à ta question, Shane, je pense que il a bien vieilli, en tout cas. Il a bien, enfin, il a vieilli. Vieilli. Ouais. Bien, je sais pas, il a vieilli. Moi, je pense qu'il peut faire avec Tottenham ce qu'il a fait avec City. Ouais. Parce que Tottenham n'est pas une équipe pauvre aussi. Ouais, me Pep, ziska ler, nou pankor trouv li pran enn lekip ki, kouma dir, ki pena kas. Mais quelle équipe? Non, mais attends, attends, non. To trouve, mo pa anvi rant dan sa deba la. Non, wi, mo pa pe dir sa pou diminie so, ouais, non, mo pe dir sa akoz mo anvi trouv li pran enn lekip ki bang average, lerla mont lekip la. Ouais, me sa, li fer li lor FIFA sirman, man. Me non, non, li pa make sense pou mwa, ok, me Parski zame li aura enn ekip. Non, pa sa. So premie lekip li manage, se Barcelone. Ok? From Barcelone, you can't go down. Me mem Barcelone. Se sa le konplike. Ebe, kan to pran enn lekip koumsa, to kapav dir seki to anvi, get Barcelone apre Pep. Konbien bon sezon li gagne? Ale, forse, forse. Avan li kraze. To konpran ki mo dir twa? Bayern under Pep. And the Bayern now, se pa enn Bayern ki to get li, dir, man, pa pou kapav bat sa, to konpran? They are good. Mo dir twa non, they are still good. Me kan to get li, to pa dir, wow, fouf. To konpran? Kapav bate, ouais. To dir, ok, Bayern, hard, but to pou fer li. Ouais. To konpran? Kan to get li zordi dan City, avan koumansman sezon, to dir, ouais, City pe fini gagn lalig. Ouais. To konpran? This is the standard he's setting. E to pa kapav dir mwa, ok, City ena kas pa gete, me to get sa City lane dernie ki zwe san atakan. Ouais. To konpran? E still, bann la perform. Konbien fwa li pran bann desizion, li met, par exanp, enn Aguero asize dan enn match mari inportan, Aguero pe mari zour li, pe mari ankoler lor terin, me, e zot gagn match la. To konpran? se enn coach ki pran bann desizion, ki met bann zafer an plas, ki trouv bann zafer, ki, se vre, mo gagn linpresion, la, li pe vinn inpe fou. To kone, kan to tro bon, a enn moman, to vinn eksantrik. Ouais, ouais, ouais. To konpran? Me se zis sa, mo pa kone ki pe deroule, a ki pwin, kan, parski normalman, li pa fer sa kan se letan la dan lekip. Ouais. Donk, zame nou pa'nn trouv li enn stad kot li vinn telman mari bon, Ouais. ki lekip la, anfet, mari for. Donk, kouma li reazir par rapor a sa? Ki li fer pou get him better? Donk, ouais, li nepli enn challenge pou li, on va dir. Li konn lekip la, li fer, li tir hammam la, la, li met li la, enn zour li met Foden, enn zour de semenn li pou poz Foden, parski Foden, li koz mal ar li. Donk, non, mo pa kontan li, man, parski li tro fer mwa mizer. Li bien, Barcelone, sou Barcelone, mem avek Bayern, mo krwar li deza bat United. Donk, se enn plezir pou li bat United. Me to pa kapav dir nanye, boug la enn bon. Boug la enn bon. Kifer nou bizin met sa senario kot Denis enn lekip ki feb? Anfin, mwa, mo zis, se pa kestion, ale, se pa, se enn intrig. Pa donn li enn lekip feb pou li prouv li. Ouais. Mo anvi trouv li lev enn lekip ki, to kone, ki, kouma dir, ale, nou dir, mo pa kone mwa, enn mid-table, enn Leicester. Korek? To met li dan Leicester. To konpran? Leicester kot li ete aster la. Ouais. Ouais, mwa, li, dan de sezon, se pa ki li lev sa lekip la, dan nivo ki... Écoute, hey, je peux te dire quelque chose. Je pense qu'il peut faire ça avec n'importe quelle équipe. Je vais te dire pourquoi. Ça va être peut-être bête, hein. Regarde quand Arteta fait la même philosophie que Pep, hein. Même philosophie. Regarde sa lekip Arsenal la. Où tu aurais cru Arsenal, li pouve zwe enn football koumsa? Ouais. Ouais, Arsenal, c'est l'effectif, pa kouma dir. C'est pas comme s'ils ont acheté des grands, grands joueurs, mais ils ont commencé en interne en mettant le jeu Pep en place, le jeu, enfin, c'est différent, mais c'est toujours l'esprit de Pep dans l'équipe Arsenal, là. Après, il est parti recruter. Ki fits better. What do you mean? Se pou sa ki to pe gagn sa lefe la. Sa, se, kouma dir, enn zafer ki nou pa panse. Anfet, mem Arteta, to met li dan enn lot ekip ki Arsenal, mo pa krwar li kapav met sa football la an plas. Bon, parski Arsenal, li dan so l'ADN. Wi. Parski Wenger ti pe zwe koumsa. Wenger ti pe zwe enn football fluid, enn football champagne, enn football beau à voir, to konpran? Donk, li dan l'ADN Arsenal. E Arteta inn zwe laba, donk li plis ede ankor ki, se, li ena Pep e Arsène. To konpran? Donk, ki, pou mwa, li enn mari melanz, to konpran? Donk, imazinn twa, si Pep ti al Arsenal, Arsenal ti pou, zordi, ti pou mari for. To konpran? Totalement regret. What if? What if? Pep osi, mais Pep, United. Non, li sipoze vinn United. Sipoze vinn United. Avan li al City, ti anvi vinn United. Sa Mourinho inn amerde akoz. Thank God. Mourinho inn amerde akoz. Sa, zot bizin remersie Ferguson. Ah, zot ti amerde. Zot bizin remersie Ferguson. Se pou sa Mourinho, li ave, Mourinho devait venir United. Après, premier, je crois, première personne Ferguson parti voir, c'était chose. Pep. Me Pep ena enn proze avek Barca. Lerla, lerla, li swazir David Moyes, non? Non, non, kan, non, pa ti al gete Pep. Zot ti dine ansam enn fwa. Non, me Pep ti pe anvi vinn United, wi, me selman boug la inn swazir David Moyes, man. He does a good job. Parski a lepok, e nou ti kapav gagn Klopp osi. Parski Klopp ti pe lib sa lepok la, wi, Pep ti pe lib sa lepok la. Tou dimoun ti pe viz sa rol United la. Pa koz manti, to konpran? Donk, me kan zot trouv bann inn pran Moyes, man, be Liverpool ti pe rod enn antrener, donk Klopp inn al laba, Pep City ti pe rod enn antrener, donk zafer la inn al inpe koumsa, me listwar ve ke zafer la inn deroul koumsa. Me mo panse si Pep ti vinn United, li ti pou fini gagn Champions League. To panse? Parski, we, parski li kanmem dan nou, kouma dir, nou konn konpetision la, we. Football heritage. Exactement. Li dan nou football heritage, kouma to dir, donk, li ti pou fini. Crowd la osi. Me le problem, se ki li ti pou fini kit lekip la osi. Sa osi. Donk, bann kaka ki inpe ki deroule in the back. Exactement. We, we. Exactement. Ti fini plin. Donk, pa tro kone. We. Enn zour, nou fer enn what if. Nou fer enn what if. Enn what if. What if, ouais. Et ouais, ce serait top, ça. To demande ki antrener to ti prefere dan plas to antrener, to dir Pep. Nou tou dir Mwa, Pep. Pep. Mwa, Pep. We, Pep. Mourinho. Ouais? Enn prime Mourinho, mo ti anvi get sa football ki li ti kapav zwe la. Eh, Liverpool, pourquoi pas, hein. Selebre devan. Prime Mourinho. Chelsea. Salah pe fer defans, pa kite, met Salah lor ban. Met enn Non, li pa lor ban. Mamadou Sakho. Non, pa ti pou ena Salah. Ti pou gagn sa. John Obi Mikel. Ki sa ti pou gagn? Ki zwer ti swiv li partou la? Se Matic. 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 Matic, ouais. Matic, Matic. Li rat non tou, se mo fatige. Carvalho. Non, Carvalho, li fini aret pran, li fini pran retret. Pepe. Me Matic ankor pe zwe li, hein. Matic, li Roma la. Li Roma? Ouais. Li pa, ti man. Kan to pe ale bos, ah, Litali, ouais. Li osi, ti koumsa lepok. Ti pe na swiv li Real Madrid. Ouais, ti rien, ouais. Ah, bel epok. Me sinon, se tou. Sinon, ouais. That's all, folks. That's all for tonight. Merci beaucoup, merci beaucoup, Brian. Oh, nice. Merci beaucoup, Shane. Non, mersi a zot de vini zordi. E sinon, nou retrouv nou lor tou bann rezo, an version video, lor Facebook e YouTube. E osi, nou ena version audio lor Google Podcast, Spotify, Deezer, Apple Podcast. Donk, voilà. An tou ka, follow nou, like nou, comment. Zordi, nou ena inpe an retar, pa fer nanye, me lasemenn prosenn, nou revini for, for. Ouais, ça sera la dernière avant le break. Avan le break. Lerla, enn semenn, nou pran konze. Lerla, apre, nou revien. Bann lokal. Bann lokal. Bye bye. Ciao.